o le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi o na latu awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lanolangi. Wala auno le ese tatupu funeral directors i le lua no lua tolu fitu o. Lua no lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. In this update, a third police officer has appeared in court charged with possessing objectionable publications, but his identity is still suppressed. Another officer appeared in Wellington last week and Matthew Rogers in Manukau District Court earlier today. Joey Dwyer reports. Open Justice reports this third man's appeared in the same court facing 11 charges over images including rape, child exploitation and bestiality. Their charges follow a probe of police behaviour after a scandal involving former Deputy Commissioner Jevon McSkimming. He's serving 9 months home detention for possessing child exploitation and bestiality material. The Far North's acting mayor says the council will work closely with government and other agencies to support workers affected by Northland Mill closing. Japanese company Jukin New Zealand is proposing shutting the Kaitaia factory after failing to secure a buyer. Jordan Dunn has more. Jukin says the proposal reflects the challenging market, rising costs and insufficient work, but its tri-board mill isn't affected. Acting Mayor Chiki Rudkin says the decision isn't yet final, but her thoughts are with workers and their whānau. She says the council's priority is making sure its people feel supported and heard. Meanwhile, police in the Far North say they're frustrated by a wall of silence around a hit and run on May 5th that killed 18-year-old Jakani Hamilton. He was knocked off a dirt bike on Kaikohi's Ngā Pepito Road, and an associate also knocked off a bike nearby was seriously injured. Detective Senior Sergeant Kristen Fui says misleading police or concealing evidence is a criminal offence, and witnesses and supporters need to start talking. The Workplace Relations Minister says New Zealand First's querying her bill comes at the 11th hour. Leader Winston Peters pledged to protesters today to dump the amendments to the Health and Safety at Work Act next term. Minister Brooke Van Velden said NZ First's Mark Patterson asked for an urgent meeting on the bill yesterday. That's news. In sport, New Zealand Rugby CFO Chris Kinraid has drop-kicked suggestions Moana Pacifica was a failure. Super Rugby will reduce to 10 teams next season as NZR have knocked back the 4 legitimate bids to buy the Moana licence. The franchise fizzles out, owing millions on a loan from the government, but Kinraid says NZR is open to Moana making a return beyond 2027. The fact that we had circa 4 years of a team competing in Super Rugby, we still see that as a success. For sure, we would want this team to compete for longer, and we'll try and do that in the future. But if you don't try, you'll fail. So, I don't think we should be knocked for that. The Black Caps will don black armbands on the first day of the third test against England starting tomorrow as a sign of respect for 19-test fast bowler Bob Blair, who has passed away on his 94th birthday in England. That's sport. I'm Kalia Strong. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami
Nai whawhiwhianga mō tātou le nei fuwanga la whiawhi ma le tautua le Radio Samoa sa whurulima i watolu amo. Luas whurumaloro miruta o te ale tūlai ono le tātou porokalame o musika se uwhiwhiloi mo le manawa ngaruenga. Ala pa ia ma manutelo le tātou tinu upe o na ngapa tia i whiamu ngaruenga o le nei vaiaso. Ia antoa i fōmale o ngā tutonu ngale mua le nei aso o tātou iai i le alofa malanga le leo le atua. Eo i na lulu wā le tūlanga o le tau. Le aise whiau au ngā tatau ona whaia le nei aso. Tō uma whiau ona o le timunga ia ma le manosio sa vide inisio teimi whatasi ei ma le malulu vanga nā oe le nasa e usu i te ngarue. Ia mai alu le wau i te whaingaruenga whape nā fwoi mātou le wanga i mai le awhiawhi. Awanti u te whai whiau mangaruenga pei ona masari e le nei atunu. Kamaranga, sei wanga ngāla wa ele la vai ke whaingaruenga. Kwa ilo le wa vidi lau whanoi. Au le tūlanga lava ia kemu, makangi, savili, malulu, e o soale mea. Ewe, e tātou te oa, tātou te ngā lulue. Ia, wale tau singa nei e tātou. Aingo mea tutoningi, ile nei atunu e le isi tātou alo whanga le vaenga. Se i wanga nai, ua whaisi au whaa, fo i lea wa e vai, le la va, la ngona le mai, ia, matulanga whapena ona le mawhailo ne alu te ngalue ai, ave lau wha mua mua i lau soifua malolo inga. Ioi, ai wha alongo tua o le whetau i lau malosi ma ngā luenga, ia masalo ai o koe o aso oki leko koe. Ioi. Whapea, koe o aso oki leko koe. Wha o ngā mai kamanga, wha o ngā mai kawa se opu i sou aso mai, wale se me o finisto, wa uma, wa alu uma aso mai wha kasi ai, ia maisi kua i ngā aso e fo i lele e anga va ai tātou wole ai, ia, kupunga aso mai ngei, mai vai aso lea. Ioi, oki anko vai aso ngei, oki anti vai aso lea. Ia koe o kuresi keimi o koe oki foi le anko. Tulanga na whapena o kako i kele ai kia e whapena ona e nofo ai le fale. E oi ia ele, aisona mafu anga te tau. Ai ei teime langona i e tātou le vai. Ia male tino mai. Ia onga e a apange lea i o aso mai. Lale, ka kia mali se fulu i o. Ioi. Wao isi o kako se fulu aso mai whaturanga ino le tausanga. Ia au kako pasi me mar se fulu ai oso ko kiki koru se fulu kausanga. Uira mano le usu, mano le tawatai, mano le fa mano lo si fe amngawenga. Ole ni fo yaso pe ona utawe ina lolo wantu langa tau e lei avea matulanga te fa vai ai i au fe au maunga wenga. Fatano fatu nei tamama ne tina matutua mano se fu manuia. Mano le tawatai ia te oto i hilo manatu mawulunga. Loanga le leile tu le tu soifua ma lo le tatalo ma lo fo ile onsai ia maise ai ia o le fautuanga i whanau meiso nei ai ngapi o nei tātou ile nei a tunu whamamoe o lo iei whamano longa le tua mo o tau whantano whai au una tutofia le tua i so se whata whaitaulanga to ina ia whaso au waa whatano whatu pasta whamamoe o lo au mali tātou porkalame mana tua lava oe i telo teimi le tātou porkalame ia ai whamamoe o lo anga leile tua mo la sunga ile nei fo ia fiafi ma lor se fumuria so o se tafo le nei atunu ma so o se tunu o le nei larolangi o lo e whengai e male tau aveina ia o le ngaluenga le tua whatalo whatu mo o tau le nei vanga le fiafi ma lor se fumuria maua le toa le loto ia ma tulanga pe o nei ai ia le tau aveina o ngaluenga e leo se mea whaingofie i o tātou lua masi la fia o ngaluenga le tua e leo se mea whaingofie mo ana au na mo latu whatua ai malo ia le tawatai. Patele ma patele te maita Samoa nike whatalo whatu mo o tau ma lolo se fumaruia e ngate foilea ia o awhionga e kopo manatu fsoswani a misio nai whaifi au talai missional o tātou tinu o lo o whiangai mo le whaiva ia o le tala ina o le fina ngalo le tua ina ia tele ni anganga ia inga molo na malo ia telefoni anganga e whapena ona li liu mai ila amio tonu o le tua ia ai se ila fo ia mo le amio valea mo le amio le anga mo le ka lepe fale mo le ai aisa ma kulanga pe o nga yeile ngeila lo langi ia ko va ia ku fongor ka ku palmenga ngalela manaya talo sia ia wo fo yo upole tinu e afua mai maunga le manui o le nu ia fanga solo ko foi la ia le la lo langi ma le tatu tinu
ia o levang kakau o ngafanga solo le processing o vaenga nei o le whainga o kako trust test ia atulanga langa o kako truck test ia e whapena na so e umai tātou o mene o truck test fo lele masanina whai tutonu anga ruenga ia tutonu i nei New Zealand ia e whai elau test na masalo peta i ono masina ia peta i tausanga na whai leo mena ta o le truck test ina ia tofo i tātou po o tango fie tātou vaenga na mea fuala au ina ia saunga le mulo unga lue i tutonu so se ngaruenga ia le ngata fo ilea ia o le maua i o tātou ia le soifua maloloina aia afa pele i whai i tutonu o le tonga ruenga ia masalo isi teimi o le whatautai alo vaenga le na ia ai tutonu lava fo le tātou tunu lawa mata ona whanga solo vaenga le na mata mai le matanga ruenga le malo whanga solo toi pale mene ia ma nisi vaenga e ono o i tutonu ia o nisi matanga ruenga ia o pisi nisi tu maoti ia o ngol mele o yeso pe yor fa ka ngol panke ker fa ka ngol mele o le aisar ka ko ku le mele o i ka fiola yeso le makaukia o tulanga la na le o ye le tatu tenu o samunta ile nei fuvanga o le fiafi ia male tutua ale radio Samoa se frulima iva tonu amo Luas fuma fitu minuta le tona talo le tula fitu atal fitu tantu tala mai Samoa pe o masania le tutua le tofa utanga vai tipi utanga vai ia male tantu proclame pe o masania ia ma ene tantu fa silanga ia ona use atu le watu si tantu reporti mo o lungo la wala lo ke vai ku le melengo o miangi maka ukia lungo la wala mo tantu le ne fia fa boy moe ia i lo on sai o le a e tonu o malmanuia e lo mota malona. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Pāmaki Turiki, all together Auckland. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O mo mia ni ngaluenga whai ilo whali. O le living space o lau company if so soani ilo whale leo mao te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, wha ka peta lau whale. Whaap so ta i mai i le living space. Whai a 4 quotes, mao le so soani ilo finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Hey, hey, oh! Radio Samoa. Taslima ivatolu. Se mai le tato por kalame sa vai nga lungo le tato wala wa fe malanga ina tato tunu ina watu taulo le telo fe au mangaruenga sa fe ngai tato le nei fuvanga na fiafi ilo tiltilo tulungo tato moto wei silo nei fuvanga na fiafi oka ese me makaukia pampa tu pampa lo no winga fai lo ia to fai si matau tio le poloko e lungo le tato moto wei anga ia tule le fai tule le west matau tio tulanga pe ona iai ia le poloko tato wala fai le mulu sa fa mole pe afa pe na tanga ia tuna vaanga na mai se lava foi le afa tuna ia aventain fa nga solo tuna western spring fa nga solo tuai ia ile vaanga na aventain o le ngata foi le Lincoln Row of Ram ia fa pe na foi vaanga na Messi ia pe ona fa fonga le tato tunu tulanga pe ona ia le fanga sona tu na Hillsborough Road ina wa e ofa tu le meta o Mayoro e tele yoso tu tono le tanto tano ia ma e anga e tu le city fe lolo la anga e tu vanga le city pita i lo anga i mota malawa ia pe a male tu la male afa fatwa e tonu lo mota malawa le nei fo vanga na fiafi ono le tulanga le pisi le tanto traffic nisi vanga pe ona ia Hillsborough Road fanga sona tu te irirangi langata fo Lendy Lynn Couston Glen Eden vanga bana le fa fonga mai ia le e mo metanto molia
faisi matau tio le pisi pe ona ita to le afia fila nei afa pena tanga imele malava lele mangele jasile na vaenga lo poloka le tanto o wala ia fetaula inga awala oso mai matau ni manua poloka manukau poloka ilowa nga ia tu I takanidi ma pakura tasile na vaenga lo poloka mole nei fo vanga ole a fiafi fetaula inga awala le pe afa pena te off tu ina Mount Wellington na fanga solo tu na Shiva Park le ngata fo ile lo nga ia tu I Ben Rose le ngata fo ile GI tu langa na pe ona fa ilo mai ile poloka matau tio le nei fo vanga la fiafi ina ua mai afe amngaluenga pe ona yele tanto tenu south of the motorway tasile na vanga le ngata fo le state highway tasi fa ilo mai te le vanga le nei fiafi faisi poloka o le tanto awala lona winga fai le mulo sa le se me alai ona ngati lo walu le fale na mai au nga luenga me sili mataulia ia mataua o lo tau no male saunga le mui mo te malawa fa tali male ainga mau se feilo inga fia ina ua mai au fe au maunga luenga le nei fo iaso vai lo telefoni au telia vai le sawa fa tampula ina ngai mase se e ngol awala ia mai ko ngai mase se nga ki fia kipi ka vale ia fai le mulo sa mana tu sawa fa tampula ina tanto morio tanto kolosi ia ma vai speak camera le so se mangala ia ni te fo wata warunga tanto se tanto ticket folia ona fa le tonu fo la ku le nga kupe ia la wakele kupe siki ma vai tula fono fa auro mota to we toti le sawa te sawa le mu e lo fa tauta ma le tautua le radio Samos Filime Vitolu Amoi au kilani tasi o no tesi baritasi FM Samoa lo mo me tanto por kalame ile nei fo vanga la fia filito tua ba o mo tanto musica mole manava ngaluenga fa atali mai sei tatala no ma se ie tau mai o lo igua te filo oh yeah ueleva ona ufia fai atu ai fai gatate le ia te a una io umanatu oh ona one tele lava o si oma na ala ina ona na olo alofa oh yeah afai ole a so manatu o mai la u telefonia te a uai uvilia tu sue a tu so avanoa ai to kawatu oh yeah e ua o ile lagilo oli oli masalo o ile va si o tofi o la utalamoni oh yeah ole masalo salo atonu ete tali mai o manau ile nei vai aso Teleto laula petoi no pia ole ata atia oh yeah ai a fai foi ole asotala ai o ya tu ile mala masa upua oh yeah oh you okay ai no male me o que lei fai a la voce mia fa pe taluona oh la oh yeah ai quesuilo foga ai fa auma ai lo malekisi ai kaso sora io e alauta e sa
o lautara, e sa o lautara, e ta'i mana ia lautara. Sino fatunga mo tatou mai a mak pailante ile nei fovanga la fiafi tonu nasa faisau tala mana ile nei aso a fa peleanga ile no bingol fesilina e ala utara tele lo pena mai mo matamata el foru so le tatu tunu le nei aso ia tele la fo na tala noa ile tulanga fo ile o le fainga ia o le test o le tatou ye masalo miele aisa ia e nga mali tulanga o fono tatou ia e fa moe ele ai seisi o le tanto moto fono pale mene o a fia ile aisa e kau kilo kwala nge vanga na fefe kau musu e anti failanga kau musu e anti failanga langa test ia e fa moe na tua ia tulanga na pe ona ia le tanto tu matulanga o le fa tinoina fai pule o le pale mene Samoa le test ia po ai o ila tou e ai aisa oi fanga solo atu ai matanga ruenga le malo mana tu fai tatu e ia ni sio ila tou sa fa malo lo mai nga ruenga le malo mawai me yo fala au po aisa le te mana tua ia ni sio awali mai I le official duty ia e ia ni sio ila tou le matanga ruenga o leo ke lo inola e ia ni sio ila ko le sa fainga ruenga I le official fainga palota ia lasa fapenga onga maua fo ile aisa kelo lola penga yei mangiso ila tu sa maua aisa ia maka wakso lua se lau man tupu ila tu na tau fia ma o loka nei ia onga ole fata wina ma le fa onga ino aisa maka kia le so solo le mea sole ka kero se me ke me sa moe ka kiri fa longo si me fa piu si aisa paule mengo kai lua mo ka kilo ka ngaka mo maruang ia e alwa ku fa ka se lau pe papankeke ia mafifia koe malau maruanga ile nga vai ke mi pe onga ye fa yo so fa inga leo ile au fa sefe pangi keke pe onga ye la vai ke mi ia ele ma lo si telela fa ta wino ole la aulenga ale kai mi lengei so le pe or fa ka ngor sukalaki e usi ka ngaka so le kilo ku ala ku ngola mi miki mai le maluanga I lunga le wala poko kongo ka vale sorry e makau kia ia tulanga lana folele ila util atu tele lo e sawe ia mai tau le fono al parliament le nei aso e pe ia la u kau kilo nga me pe ia la u anti e kau musu anti fa ile e musu anti fa ile kui nga fesi di silia ya anti folele ole ale me tupule no foa pe maua orkari fa man mafala maua so se sui fai pule e over aisa ko fo il ko ainga fela ma banga kuru mal fa masingo sawar kali fa masingo fa pui ongo sai ko kusa fo malaika nga ka la kungu la fo fa pui fa ngor aisa ai le fa pe fa pui ka nga ka lo kero la kungu musu o ko fa ko test ole makau kia le mele o ye ka ko ya tulanga la na we fa pe o ngai e kukupu I kokongol pale menge waka kaunga fai pe ona sauno ele to telo pa o sui fai pula mission palmia ya mal fonga fertilize suleba minuto tal fitu mai olo wanga mai mo uwa batana yo fai to sala uwa uwa amato la show
Siu whanga mātango whina sunga ia moe whao Loto mau komiti nisi no ana whatungo le nei whanga la fiafi. Ia tanto ia tanto musika su fifiloi mole manawa o wha amgaluenga. Ia ale tanto tino ia ile nei whanga ole a fiafi. Se emali tanto por kalame whaafiloi ma whaatalo whana ia tanto woma paanga. Ia pe ona mafuta mai lungo le tanto tautua. Whaatalo whatu ia whaafawina tanielu manoro se fuomonu ia whaafawina. Ya, le ngata foi le fatano fantu le tanto por clame ya Amelia Mikaele. So i fu manuia Amelia fatel fatta simile ne vango la fiafi. Sina leo lungo le tanto YouTube channel malor so i fu manuia tina ngawang talo fatina o Amelia malulu ya o to o matu nei o makua I malulu fa solo ako. Io, mero I mako nge manga vanga luenga. Io e la walo tama o le lainga tama o le langi misi le paipa moelo. Watalo fati ati wesa ene lungo le tanto YouTube channel le ngata foi lea vau liko yese tu solo. Lantu olo va mua, malo se fo manuia lantu olo va mua lungo le tanto YouTube channel. Faftaile fata simai. Fatalo fatu foi loto TK se fo manuia loto. Alo fatu faftaile fata simai se uso au le ya lave na nai. So fo manuia uso alo fatu faftaile fata simai. Ya le ngata foi lea chota silata. Ilungo le tanto YouTube channel fantalo fatu malo le soi fumuria fantali fata si mai le dei fu vango le fiafi fantalo fatu se uso ya pela sio Mikael so le vanga lu se uso ya pela sio so le ole la vai mauela ukamar soi fu mano lo ngalo faku pela sio fantali fata si mai ile nei fu vango le fiafi male tu le radio Samoa suli mi vitolo amo Eva minute tarfitu. Wale mafaa
fonga matongo fiel to my taya Robina Kyrie malpeselena pe o salame pe susulu pe o sisi ele kaimi o omia ko ile pesi io mo omia ko le pesi au nga ki sa ngi ke ro fela ku ko le fiaf ia longa winga ka si ia fa o pe le fainga o ku ko le fiaf ele ase me la fuanga pu lo ia afu lo fela u la ku ka manga ia nga ki ka mingo i lo ngi vai ngole fiaf ia wa fo ia se tina ina ua mai afi au ngaruenga ia pe ona fea nai male tanto wa tino fa talo fa tu mano se fu maruia iniso la to ma futa male tanto por clame ia le ngata fo lo te tu on radio Samoa se fu lima iva tolo amo ile nei fu vango la fiafi ina ua toe tolo minute ona talo le tu la fitu Matango fiasunga ya Waino Manisi no fatunga mo tato le nei fuvango la fiafi say talofa na say hello to Tyson and Pies. I'm not sure where you are watching from, and this is Radio Samoa 1593 AM in Auckland, New Zealand. Kia ora talofa whaataile whaatasimile tato po kalame ua talfitu usimai whaafonga te whaasalawina tatu tala mai Samoa. Usimai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo.
O te toi whatalofo ilo tātou o tunu o whelo ai fo i le nei asa fau, tala tau longo husi mai alau whaafonga. E tolu se fulu mōrianga o ngā ioinga sori tū la fono e wheso o tai, i le whao ngā ina o tupe elea po o money laundering. O mōri ai e leo tau le lea e to lua o James Hatua ma Fred Papali. O mōrianga whao popo i a leo mai suenga. Na sa iri aini so o tanga i Samoa, e anga i le whaalawelawe lea tunu o Vietnam, lea o lo mōri aini ali i te lavou mai ro tātu o tunu. Na whaeloa i le lo ia leo ia mōrianga whao popo, i le watoe tūtū lai James Hatua o Fred Papali, ma le tama i tai o Nikita Charles, i luma o le whaamsinonga whai tū malo, i le asalua o le vai o sonei. O isi mōrianga lo mōria whaatasi ai i la tau, o le whaia leo se ngā yo inga wha ala tua, ma le tu ina atu o wha mtalanga se i leo. O le asonga fua asau o wha moe, e wala wai mōrianga o tupe elea i le wha msinonga māwalunga, ma toe tūtula i ai James ma Fred, lea ua wha awa upea na nofo tau fia le vai ngā leo, ma le la tāru sanga e fia te tala i tua, ma o le atango fia ai e lea wha msinonga. Ai mōrianga le tu ina atu o wha mtalanga se i leo, ma le whaio se ngā yo inga wha ala tua. O le masino se tema, o wha moe su e ai mōri mau, ina wa tu ina atu e lo ia o lo tūtū la i mō i la tau ia e tolu, o lo mōria, tali te e ia mōrianga. O le tama i tae o Nikita Charles, wa ia wha ailoa i le wha amsinonga. Wa luas furulua vai aso lona maito, ma wa whau tua ina ia le wha amsinonga, e tu ina atu e lana lo ia se tālo sanga e tu ua aita wanu manga le wha amsinonga, mo le malanga i fafo pe a iei nisi tūlanga, e a fiai ilona mai tangata, a o whaatali se tema e su e ai mōrianga, o lo mōria whaatasi ai ma James Hatua, ma Fred Papali. O le tāua fiso o ta inga tau interneti mo le awa o ino o whanau, whapea mga luenga whaatino o whaia o ngai mawai whaamatalanga tāua. Wa whaelo ai e le minstawa o ngā maanga nuu i lana fulasanga i le pālemene. E valu se furua o ngā le a maua i e fiso o ta inga televavave, mai le au nanga le company o le Starlink. Wa whaalia le minstale fionga ai ono Alec e Keroma, i lana saunuanga e talia i mata ubu tau fiso o ta inga moa onga, e peo na sa fesiri ai le whaipule o whaleata tolu. E valu se la wafe ta lale vai ngā tupe, o le a whaatino ai le ngā luenga o le whaao i nātu o ia fiso o ta inga, ia onga e valu se furu e whao ngai, le au nanga company telefoni o le Digicel, ma le Vodafone. Ai o lo ia isi vai ngā tupe, o le a whaawa wai lea ngā luenga mo isi a onga i lea tunuu, mai le wha asoa le vaenga o fiso o ta inga whao na ponei, ale mta ngā luenga o a onga manganu. O le whaeroa e le minstawa onga o le whaatino o le Vodafone ma le Digicel, o le ngā luenga o le whaapiina o fiso o ta inga satelite le Starlink, mo le maua e a onga o le interneti, na mafua mai le fesiringia o le vai ngā tupe, e lata e le miliona tala, o te tongi ai e le mta ngā luenga o a onga maanga nuu pili tuua, a le kompani o le Blue Wave Wireless, na whaia le ngā luenga o le whaao i nātu o ia fiso o ta inga i a onga i le tunu. O le ato e sira le au nanga le mta ngā luenga o leo, whale pui ma le toe fua ta ina, i ata o tangata o lātu whaasara lau pe a mai ani o so whainga, e maua ai fua la au whaasai ne pe o le aisa ma le maruana. Wa au mai lea fina ngalo le sui komisina o leo, whale pui ma le toe fua ta ina ua whesiringia e tusi tala le solua i ata o se tamama so nā tali, sa wha ailoa maisi tangata i lunga le upenga ta wha ilangi le mta ngā luenga. Ai le aini fua la au whaasaina, na maua i le whale o lea tamama lo nā tali, lea sa ngā i ai le sa ilinga o nā koti. O nā o se la au malosi le ilaise ne ina mani utu tau na mawai. Ia o ke lope o le au ngole, ko e lungo aka i la ko mai a sa taki los whainga. Sa whaini sa vili, ia lava mau e whaasanga ia i la ko. Alua ku los whainga, e le mongi vaenga whala u whasainga, e mawai whanga, mawai puru whanga. O le ala sa mawai ngisi vaenga o soringa ku la funga e se whala u whasainga.
O lea sai ko kongu ronga ingo kongu le reita mako. Sai ko kongu fo le warrant. E la kura los fa inga ia ele ima wai se vai ngol aisa po le maluang. Ala anga ma wai se vai nga sol kula fongo. Le ala anga ku pe mako lunga. Ia e au nga fo ile ka ku manga ku ya mako se ko ilo. Ko ki kilo ia. E po se me kaunga aranga kaunga ka kaua. Mau ki ngo mo li e me ia ke minga la kolos fa inga mo wa. Ai pe or menga le fa mako. Or ko lima ngal los fa inga mo wa uma. Ia, ku uma kai un kusapele I mo ko ia ia se maluanga po se isa mo le fanga se kula fongo. O me uma ia associate me o se kula fongo I fai kakangi. Le langa maku ai lunga. Ia or ku ngai lunga e ka luanga ku mai lunga la makanga. Ke le yo information mo le leo. A ole kasi ale po inga maku ai lunga. Mo se vai nga o mako susuenga. Investigation tools. Inga ia come forward and ko kele. If so swang yel merenga ngo wile leo. Kalu nga makan ku lunga ya kai. Ore kele os fa inga e fai. Ole I poki malu le ku. O le finangalo le sui komisina, le afionga ya le ataua Samuel Uafa Masanga, I le feilo inga matusi tala le solua. Na ia failo ai fo I male to lua sifuru fao tangata ua molia. I soli tu la fono le umio aisa mamaruana po o fuala au fasaina. Ma yoso fa inga sa fatino. Talu mai le aso se furu ono le masina umavaya tunei o me. O le lua sifuru fa lea e au fiai ali e to sifuru iwa, matama itai e to lima. E le ngata na maua aisa mamaruana, ai na maua ai fo ia o so fa inga ma mea faitino, e feso tai le fa o ngao fuala au fasaina. Wa fa ilo ai le sui komisina, e le to e solo muri le lato ngā luenga. Mo iei le vaenga o whenga I nei ma le mata I tuina o ngā yo inga e feso ta I fuala au whaasaina. E au fiei nisi o mta ngā luenga le malo. Mo ia whailo foi o waa whewa I le sami e au fiei ma waa whangota. E le o toe ela I le waa ia leo leo. I le mata I tu le leo lato ngā yo inga uma. I ina ia mautinoa e le a whea Samoa I ni whainga sori tu la fono. E tau pure le iai le wheawea ina, o so se tu ainga o nā koti po o whala au whasaina. O le ofisa le loia siria le malo, o wha au wala atuai se lapata inga malosi, mai le wha masinonga. Mo le ngā luenga leo ia wha taua mamana ia, ai a te tau o so se tangata e tau fiatu mamoria, ini tua inga o ngā yo inga sori tu la fono. O lea la pata inga ua whaia le fionga le tamai ta I wha masino, le fionga la la toa ro se la papali I. E mafua I se talo sanga le li ilo ia, le fionga ia fui mono sefo ainu u. Na ia wha ilo ai le te ena I leo, o le talo sanga se tau le lea o lo ia tula iai. Ina ua mana o e tala noa I se lo ia ina ua tau fiatu mo su e suenga. O lea li ilo ia o lo tula I mo Fred papali I, o se tasi o le tolu o lo tua ia I ni mo lianga mai su e suenga leo. I ni so tanga I Samoa I le wha lave le tunu o Vietnam, leo lo mo li ai ni ali I mai Samoa. O le saunuanga le tamai te I wha amasino, e le te tau I leo na te ena le awanoa mo se tangata e mo lia, pe a talo sanga ina le fia mau o se lo ia. O le aso sifu tolu o yuni na tau fia I leo Fred papali I, leo lo mafu ai le wha sea le ali lo ia, o lo tu lai mo lea tau lea. Manuia le na yaso I fuafuanga mga aluenga, Pui pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tu I fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui fulu. Radio Samoa, tasili mai watolu. Radio Samoa.
Samoa. Tasilima i tu. O le nau whaina tue whaafonga le tātou tenu, le tue whaasalawina o tātou tala mai Samoa, saunia mawhanga nantu le tue whautanga vaia, tipi utanga vaia. O le suia radio Samoa, lo ngalua mtautua mai le tātou tenu, e tu whaatasia. A tātou tala umalo si la fia, ia o mea lo tutupu le neiva yaso. Ia o la tue moa sisio na whapopongo o tātou tala na mai Samoa, pe a tali tu le valu le aso a tai au, ia ma le tutua pi o na masani ai. A mai se lava foi ia o nisio vaenga, ia pi o na iei le tātou tenu o tātou iei. Ile o ngā tonu o le nei vaiaso. Tātou se atu se vainga le talo tau mo tātou ile nei whawanga o le fiafi. Ia matulanga pi o ne ira reporti o le talo tau lolo wā mo tātou ile o ngā tonu o le nei vaiaso. O tulanga pe o ne ile talo tau mo tātou sile fia fo le tātou tunu le palasi o timunga ile so. Mai la vailaso a na finto ruwa vasto le timunga o neila ia masalo peisa ai ronga nei se te misa mawesina a la fie mo tanto mai la valtao fa nga solo mai la woli a fie fo ia se vaenga le nei fiafi a to ulu timunga mo tanto malo sinisio vaenga ata se fo mana se vidi fa pena na fie le tano ta mo tanto se furu lima tikiriro no manulu i le nei fo a solulu a se furu malvalu lona mafanfana pe o nei o le ante foi na tala tau mo tantou le aso atai se furu lima lona marulu lu se malvalu lona mafanfana o le ai tantou le aso atai o la pata ia foi tantou timunga malolo se la fa pena ona taulu na taulu le telo temi pe o nei le tala tau mo tantou i le nei foi aso se ia pa ia lona aso faraile saundi sa fainga malanga mo Samoa luas furu malvalu tikiri lona vela faturangaina pe ona ia luas fulma le lima lona mawalalo langi le lei nisho vaenga to ulu va masolo le tibuga ia inisho temi tata o tino Samoa pe ona failo mai le tano le tau mo tantou le so vaenga na pe ona ia le tantou tano le tau ia la fo e matele la fo na langi le lei le tano le tau mo tantou le so pita ia la fo nei vaenga le tantou tino to ulu va masolo le tibuga biso le tofa tau ia pe ona masani le teno aso ngate falo le tantou tino su fitu minute tana valu le tau na le la suar ngate falo o kilani mau mali atu le afal valu le poa na nei no fanga oni hanga le ufailo mai ele va aitau lus frubidu te te tu le valu le tau suar ngate fale afa tonu le valu le fiafia na nei la mau mali atu ai no fanga matu nei manukau afal fitu le tau suar ngate fale fast 5 minute ia ele tu le valu pe te kuate le valu le poa na nei la tu mau mali atu ngate fale mau manukau no fanga fase enga muri vai pinti le fai mais full family te te as furba le dua ile wali suar ngate fale mo mali atu ile lusu mo family te tale tasi ile va vea nane ole kalena fainga faiva failo mai langi leile so le so tayao aso frailia so tonight me fa unga le vayaso se ia pa ia le slua ole vayaso atau ya paulo na lave faisilo lo wal tulanga tau mo tantou ya fa pena ona fa manatu mo ila tau fa pena ona fifio fa ngota mai lu sanga le mu le ngata foilia ia telo vainga lo fa pena ona lolo wale tulanga o le tau mo tantou e tau la foi le mau sanga le mu ia matulanga pi ona yai tala no tau ngata fale mo tantou ka le no fainga faiva report ia mai ofisa va itau I au kilani E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua malia le papa I tau. O le papa I tau e whapea na whai ei tau waanga ma na whaamalia ina I lantou, na mai moa. E whao ngā e vivi ai se mea ua manaia, po se mā au fo'i ua tele. A e mamoli atu le wha malo I le au malosi. Ua malie mantawa ai, ua malie fo I le papa I tau I lau whaliu ma au.
Manuia lau whaasausaunga. Ta lofa lava, o le siu fofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. le tautuana le tofa ia asiava Antonia tupea ma le taurunga ina o le tātou porklame pe ona whaafonga mai ai ile nei whawanga la fiafi ia ma le tātou tautuana na o le mauwha sa momoni ile o ngā tutono le neiva yaso ta mo session whapapongo le tātou porklame rina ia ile aswa tau le lofa maranga leo le tua. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sa o te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. I feel lower so sad. Omega ka, the knowing Omega ka, sabale tau mo fie. Omega ka, fili mai loile Omega ka.
Meka Cars. Lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O whea te lua o iai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le au toi whape nā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga o na la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se i atoa lau fito 5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Sunga, o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilangi. Mo koi foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua 5 ka lalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au onanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga i le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tala whalawa o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Le watu le mai le tātou teimi luas fultolu minute wa te aili tu la fitu le neivanga le fiafi. E ai le vaenga o le whapenao na whaia le matanga luenga le leo. Po ila tolo whapenao na whaia ia laisene e ono ma whaia ona whaatau se whana. Wanit whafonga le tunu. Under a new policy introduced this year, all firearm license will be reviewed every 12 months. And people who do not have farm could have their license revoked. No farms, no gun. Police to revoke firearm license under new policy. Ole tula fono fauna lewa la ata pena ma fai le matanga luenga o leo. Fesilingia i la tau e whapena ona pala i lei sene o le whana. I mea e whapena ona mana mia i le whanga wa o le tulanga le ia le releasing o lei sene. Na o i la tau e whai ia lafu manu whaatoanga ia o le leo ino mea tō tino e iaila mena o whaatoanga o lafu manu ia maisi vaenga. Ai a watu lau apalai o sau lau sene e le ai sau maumanga e le ai sau lafu manu o le a le mawhai o na maua se lai sene ma wha mamuru atu le lai sene ia te oe e whaatau e sau whana. O ngor mele wa iet ke milingei. Bo ko ke le aku ila ko e umia whanga e le i apalaini lai senge. Nai lo o la sa apalaile lai sene male mafu anga tatau e whaatau le whana. Now, o lea lau whai mai lau vaanga ia. Mana ia le tula whono fau le ana whai mai le komisina ia o leo. Leo le a whaia le latu review. O ngor ko kelo i lako. Ngā mafuo na whaatau le whana ma mulu i le laisene whaatau le whanga. Ona o mafuanga o le leo ina o lana whaatoanga. E au fiai e maumanga. Le ala ko ai ngā whakoanga ngake i au fiai ia le leo ina o la fumanu. Ana sa wana le whaalongo le tala le komisina. O lesi vaenga o le a ngai e le latu tautua. Afa pesa e apalai se fanga, onga o lau whaatoanga ma lau la fumanu. Ai o mai le teimi le nei e teimi e whai e lau review. Ua le aisau maumanga le aisau la fumangu. O le a iele ai a tatau o le matanga ruenga e koe ave ese mai eile whana mai a te oi. O lesi au nanga le la whai e leo. Afa pea o le a whaalalo sau mea tua olo.
o le tasi le na o nanga faifua le matanga nuenga leo. Ngā le longo ko la ko o aku tu uilalo ia lau salo po sau pua po sau povi po le halava se mea e ke mana mia le tau tua lea. Ia tau. Kua maa ngai ia alvaenga le pe atau nu. A o lato uma o lea wa iaifanga. Uma na lai seneina. O le ata se fuluma le lua masina pe tau sanga atoa. Ma koe ilo lau talo sanga. E faa ua wai ona e umia pea le la au malosi. O le ato ilo lau talo sanga. E faa tu mawina ai le umia pea e oe o lau fanga. Pe o le a ave ese mai le la au malosi mai a te oe. Pe ona utaua, to tele atu lato o le umia ia fanga faa fo le soli tu la fono. Nai lo o lato o lo o ia le au wala e tatawai ona e umia se fana. Le la fai mai ia le whamatalanga leo komisina leo. No farms, no can. Lo na winga, a le eisa u whaatoanga, e le mawhai ona mamulu aku se lau malosi ia te oe. Police to revoke firearm license under new policy. Lo na winga, o le ato e whai leisi tu la fono fau. E whaatatau le whaatau winga o la au malosi mo le tātou watinu. Ia angu sari, e waku fo ila au malosi e whaonga tatau. E leo ai whaatoanga mai i kama fo ia whaaleanga mea. Ia po opua ai wa ole mafu angana ala iona e mana mie sau fanga. Vani whafonga le tunu. E leo ai lau whaatoanga ia ma kua ilalo sau povi po sau pua e ave fua. O le tāua na male au ngā o le mele o le whanga. Ar mele wa i kako. O leo ngi whako anga male leo ngi povi mangi la fumangu. A o leo i kanga o i aku e ngā o i maruanga isi kangaka. O whanga le whanga i leo ai ia le whakau winga o aisa isi kangaka. O le menga leo tupu. Tanto tilo lai le whalawe matu iale na tupu mai la fio anga si umutula ule a fio anga. Ia. O le mena ngā leo koe whawhangu mai ai matoe ilo ai le sui komisina, le komisina, ia ma le sui komisina whaatase malmatanga ruenga o leo. Le tū la fono lea, ina ia maua le saunga le mu o le tātua tinu, a maise i lātou. O lo iei whanga, ma vai lei. Ana matahala fu ila kangaka le ngā la kule ka mikiki le whango i me le whanga. O le mele we whango inga le whanga ka kule, ke pe o le whango inga le, pe o le whango inga o le ili fo ile le se ile la lo le la au le kuru mo le whare. Se vai e. Te lo i lopo le ale teimi o le po nga whango i a kue le whanga. Sa ka kau ai le mafo whaur kangaka le ngā ve le whanga. O nga kilo le kangaka le ngā kue whango i le whanga. Maninoa. Whaasala launga le na sau. E alua koe whango i le whanga o le whaasua awa. Masalo awa malosi filongia ma le maruanga pe filongia ma le aisa. Mailo ma le whanga se loro na whaonga ina. Maengala na leo whailo mai ele matanga luenga o leo. Mangaia le lato tula fono faule na. Ia ma au kilo kuai nei te sangu tuna ya tu kelle yo la au malosi sa whaaleanga ina. Le foi sa whaile ofa ale matanga luenga leo e vaku whanga maua lau lima sifurukala. A leo ke vai aku sole. Pe o le pae o le la pisi le pae mai o whanga. Le lai se nge inga i le mele wa i le kemiringi. Ia talo sia ia whatau nuu ia le fufuanga lea le malo, koe ilo ai. Ia, vaenga ia pe ona iele tūna fono e whaatatau mo ila tū e whapena ona whaatauina ia le la au malosi, malona whaonga ina ia mwhai ona maua pe tātou le saunga le mu, a maise o le puipui o le saunga le mu o le tātou a tinu ia ona ua tele soifua o mau i le whaonga ina se o le mene o le la au malosi. Tūlanga lana pe o le ie tātou le nefo vanga le fiafi manisi o vaenga ia pe ona whailo mai le matanga luenga o leo
i le nei fo ia so lulu ia matulanga pe o nei ili tātou porokalame a misi o le tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo mo lo si la fia. Lua se furuma leiva minute ua te aile tu la fitu ia o le taimi masani o tātou whamanianga waso whanau e whapeo le solo waso whanau ia ona e wala au meile ia tau mo le vanoa e whapena ia ona whamanui elo waso soifua maro waso whanau i le so pe a whapeo yeso waso whanau fi whamanuia o le nefu vanga o le a fiafi. Slow mafatianga Aveile atua Aveilo na finga Sauni Amene Let's go Talitonu le kamama le alo mawai ale olai hey ole talitonu mawai ale olai hey ole talitonu le kamama le alo mawai ale olai he a otonu ile lani ole a osavali ai ile olai matenu famalo faula fapale akule pale ole ola Pale ole ola ile ola e fa ba do ya feel my hallelujah do ya feel my yes do ya feel my hallelujah oh do ya feel my yes do ya feel my hallelujah do ya feel my yes oh ma tawatile la lolangi do ya feel my yes Tino atu male fa maoni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle Matago fie e faiva vega ole atua faiva vega he's a miracle working God he's a miracle working God he's a wonder he's a miracle working God Yanga wa awina mai Yanga wa awina mai Talia te ola Yanga wa
E ala watu lai mai le tātou teimi le nei a fiafi lua se furu ma le whamiruta na tālo le tula iwa le weila wala aulungo le tātou leina talofa. Ka lo pala sunga sau. Sai fu manuia. Ya, al pa mangia la sfanga o se o kwen total le ko mai kailo. O olita mai ko le fao. Ya, pa kai le tua wa au dia mai le sur ma pikuni o kausanga. Ma ko kalo le kua ko fa po ko le kuni jos ke le molo bola. Ya skai le yo ma kua mai ko anga le aonga. Ya ko anga le aonga bol me le. Mo we o lo ko lo pa so se kasi. Ya al mercado wa ye lo po yo ma kua. O uso mo ko fa mo ngage. Ya me ka ko ai ngumba. Yo kwa ngi poi la yo ango la ya skari la ko kene ma ya oi. Ya o fa ma ngai ba ku ya sai o ya apa ma patuli. Yo pe voi ke linga ma sai ya ma kiwaka yo teni ba la pinge ba le sia kurua. Ye pa pe foi ya ka ko ai ngumba ye ma ko mau mai ko ma lo kinga ko papa. Ya me ka ko ai ngumba si sia lo pa lo papa o ka ya si ba idingi. Mo e la pinge ia sau pa ka kere la mo ngelo ki ke ni po. Tai, alo fatu boy ma telefoni a fiafi. Alo fatu. Ai lava. Fa soi foia. Le lei lo tu lai mali tanto temi le wanti luas furma le 2 minuta de talo le valu tangi lima a mosa. Ma lo le soi fu maruia. Ya fa taile fatasi mai tangi lima a mosa au male ngoa le apai. Fatalo fatu kia and mika. Lungo le tanto YouTube channel malo le se fumaruia fa taile fatasi mai le nei a fiafi le ngata foi lea fataro fatu le tanto proclame ia kafa hosking tiresa ene Amelia Mikaele Jason Pais ia mai lanto umlava ma u mai le tanto tu le nei foi ia fiafi.
iwa tu. Amo. E tele mai loa le taimi o soi se lolonga. O e saungi, a hua e te whaatali se te tele timunga. Whaamamama ave e se o tau ta mai tali vai o lo mauta. Whaamaule le lalo mea to tino e o no whaaleanga ina. Whaike le to fuafuanga malo ainga mo le taimi o whaamalo longa. Oni nei minute lava e te tapena i le taimi nei. E au ngā mo le taimi e tupu ait whaalavilab. Whaamua mua le saunga le mo oi malo ainga. Au wā whaalavilavi whaale nātura. Tanga e ane i le Auckland Emergency Management.gov.nz/floods mō nisi whantalanga. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta au putau whi malanga inga. E awhi ai ima ta au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pēr I le Radio Samoa. Yeehaw! Lewa tula mali tanto temis full family minuto na tale o le valu tulu mali tanto por kalame se fapopongo le tanto tutua pe ona ile tanto fa silsilanga fala witele le utanu mai tau ya ma fo ile sila fia me sila fo ile tanto sa o ina mai lanto fa silsilanga mo le tanto por kalame fa silsilanga le nei foi vanga le fia awani ngalo saulo mingo le tusul songa fa tasi mai le lolo mingo le va filifile ma wai fa upenga o sa mo sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o alanga upu o le matawhai o le matai le whaingo le whaile vlave pe o le whapoiponga ma liu le o susingo ainga fesila whaingo paolo si I whaaloalo whalangingo le kalesia ma le telo le ngangana whaalolonga o lea ua whaapauina I le tau ele tātu tusi le na o le lima se fulu tala I le tusi ioe lima se fulu tala I le tusi o le songa po le vau filifili I le aele I uma le masino Julai. Na le official of Radio Samoa le tolu patolu on Hopewell Avenue Manukau e mawai morisi whamtalanga wala au le lua no lua tansilima I vatolu lua no lua tansilima I vatolu pe tanga iane I le shop at Radio Samoa.co.nz te whai mai eisa oka. Sorry, le umanga ier kako pa u le waiai mantua le tanto tusi leo le wafilfili ma le songa e fitus frutana le tausa iai ia a o ka koula le waiai pa u mai le teimile nei le lima se fulu tala o lea ua faa pa uina le tau ile na o le lima se fulu tala ile tusi Io e lima se fulu tala ile tusi o le songa po o le vau filifili ai le I uma le masino Julai masinga fau na o le official of Radio Samoa le tolu patolu on Hopewell Avenue Manukau te mawai morisi whamtalanga wala au mai le lua no lua tasilima I vatolu lua no lua tasilima I vatolu pe tanga iane I le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai ei sau oka. A inga seu manu, I le awama le whaaloalo ua langa ai se manatu o le nei ainga o nofo mamatai. A inga sa seu manu na taupula ina e whaatanuine le masino Julai lua o luono, ua whailo atu ua tolo ina le nei wha moe mo le masino te sema aso sfurmaleiva. Lua o luono, tatu ainga umono lale New Zealand, Samoa, au se talia manisi antunuu. Ua leo o nofo masao fai pei o na tala noina mo Julai. Ai ua tolo ina mo le masina pei o na ta ua ya te sema mo lo si la fia. Whaafetai o lo o sainia le nei whaasalaunga i le sao le ainga. Sa seu manu, tina seu manu, ana teni, seu manu la faele, seu manu Ioane ui wikilifi Ioane, tu sani seu manu, ma o sea a John, ti a whaafetai a John, ti a seuna a sione le tolu, Ioane lei a taua, fono ia ta whaonga,
whamuina pe lesi se umanu, whaawila ma ongo tia talo sanga. Ia, o i la tau olo sainia le tātou whaasilasilanga lena i le nei vaenga ole a fiafi. Tama matene tuai uma sa o tauina i le kolisio a vele. Whono tanga a kopa au kilani ni usila, whaamolmole vala awatu man le whaaloalo. Tama matene tuai uma sa o tauina i le kolisio a vele, o lo lala ma papa a au i au kilani. Ina ia awai mai le tātou forutanga i le aso wa tā ua, aso to na i luas fumarifitwa yuni, taimi le tau le tolu i le a fiafi. No whanga o le youth line i Manukau, tua tusi tasi whalima St. George Street i Papa Tötoe. Whamormole, mana tua lau resitale limas fulutala, mole tausanga wha le tupe mai a Aprila, lua o luono se i o ia mati lua o lua fitu. A lofa le tapa au le langi, mamori mai eilo o tau soi fua maso matobola. Whaafetai lava o le prestede male o ofisa o a kopa i au kilani ni usila, o lo se ni o le tātou wha sila silanga le naa. Tima no excuse sumpa, wa saulava le malulu e a tili lo malili pe a e no foi fale. Su mai aso nga fua uma, fai lau lue i le sumpa, ale tim no excuse. Mawai le afu, o le ata, male ma o routino. E le ise tutongi, tu antusi Papa Tötoe Town Hall, i le afo le ono, tanto felo iai, i le na foi aso ua ta ua ilunga. Fa silanga ta ua mo le maftanga, sapu nawa fale a lili, o lo alala mapapa a au i au kilani. Ai o te taiaina ao maungaloa. Matatala le ta afi tua lua. Lea nei foi le aso le ainga sa sa umani. E momo lava na o whaatulo watu ai pa ia o le aturuu. Awa o lea ua ta oto i langa tonu. Ma ua umafoi o na tuu lau pua pa ia ma mamalu o Samoa. Mai lei lava se tasi na te toe ave e sea. Ai whaasino tonu le nei whaasila silanga tāua i alo. Ma tama whanaua le nei nu o sapunawa. O loo awhiwhio ma papa a au i au kilani nei. I lewa mal whanau le te tauai. O le a le whaatanu ina le tātou mafutanga e pei ona tuu poina. Mo le aso luas furma le fitua yuni lua o luono. Oni tua noa le maalo fia. I le ma le anganga whaanalo lava. Ai o le a whaatanu ina lava i le aso luas furma le limo yulai lua o luono. I le afor se fulu. Whaia le ile no fuanga lea sa whaatanu ina i le tātou lotu whamanatu. I le hona le PIPC o ne hanga. Whamanmole le tātou mafutanga. Mana tua mai sau te itai, a wā se tātou whaamarostino, whaapia fo ia tātou la fonga. O le nau lava, ina ia whaa mautuina, ma whaa mausali ina pea le aluanu iluma, o le mafutanga, a wā lava se o tātou fioanga i Samoa mani usila nei. E iei le manatu mawalunga, tātou tala soifua ma ia sopo atu iai, lo soifua ma leola, tātou whelo iei le nā aso o tō whaina. Whaia le nei whaasilanga, ma le anganga whaaloalo lava, e le laulaua whono ma le komiti whaafetai. Le se tātou whaasilanga le nei. Ainga poto suli uma o muri a vii. Sa lei a tawa i manono. O le a ta oto wha maene o tailo loto u sa ma whai ngā Samoa mai lava i ngalu whātio. A le tui manua sa ia pā ia le vai luanga o matangi tulou. Whātulou watu le au whangaruenga le tua o loo whāno no manu a wāse manui o Samoa mo nei mātai au. E iei le tali tonunga mawalunga o loo tū mawalunga pea le pule wha le soifua tului. A le atua i lo o tau soifua maso mātawola. E iei le manatu o le a whanga tonuia le malama ma vili tonu le ifia maina e ala i le wha moi mo le nei wha sile silanga tāua. Molo tātou ainga poto i mulia vii sa le a taua manono. O lea ua e aise tō wha
a le sao lo tātou ainga, le tō wha ia futi tali whaifo tali. Wa ia whina ngano ai, e fia maua sa tātou whilo inga wha manmole. I le aso lima Julai, le itu lai whai le a fiafi. Whaia lea i le tapeili lua fitu lua, Tira Count Driver a Postwood, e fia talano ina ai ni mata upu tāua. Mone anga i lumo lo tātou ainga. A to ai ma wha moe moenga tāua, a walo tātou ainga i mulia vii. Ta talo pēa le nganga mawalalo, ia mori tai e le tua lo o tō soifua maso mātuola. O le nā aso ua fuafoina mori tātou whilo inga. Sainia le tō wha i le sao, futi tali whaifo te lea, matangi olo, le tātou wha sila silanga le nā, i le nei fuiwango le fiafi. Lai se tātou wha sila silanga le utanu mai e tau le nei fuiwango le fiafi, tama whanaua vai moso, tama whanaua vai moso. O le ata ato ia wha maena o tailo loto, o pa ia Samoa, pa ia mai le tai sama o le tui manua sa ia pa ia le lua loto. Le aise tasi na te toe sango le ngole iai. Ai wha sino tonu le nei wha sila silanga i nialo manitama whanau o sio matunuu, o vai moso o lala ma papa a au iau kilani nei. O le pa ia lava le susu o tamao le fale ia mataia, susu o usua lii ma matua a patau ave. Susu le nofa tama ia melei, le matua to ala ma tiu fea. Laulua to wha ingoa matua, ia manu le leua ma le fale anga fulu. Wha pea to maanga une, ma le aonga malie, wha pea le malai. Talu ai ono lea ua lalata le vaivaa ua leo toe mamao. Ai amataina le whaanga tamo le laka pia le au kilani Samoa mo le nei tausanga. O lea ua valu sia ia o le la au iso o tau fina ngalo. Fesoa soani awa e susu e lava o tātou whaamalama, ma vava aisi o tātou nuu. Na o tau soifua mo mātou wola mai ai. E le lei lava lo tātou to e sea nuu poto. O lea, ua varau atuai lo o tau pa ia mo lo o tau mamalu. O ai lava se alo ma se tama whanau le nei nuu vai moso. E fia tuu mailo na tau au e so swani le tau mawhainga. Ma le ati na ina o le au laka pio se tātou nuu. E pele le loto maranganga, a fifio mai matala mai a au. Tātou ngā ruru e whaatasi. A whaifo i o iaini o tau wano lo o iai le taleni. E talia maranganga fia. E le tau whaailoina se tātou nuu. Na soifua ne ai nisi o fitu pupula. Ma longo ai le nei whaanga tamo le lakapi. O lea e wha silsila tuai e fia maua se tātou whilo inga. I le aso toa na i nei lusu marfito yunilu o luono. E le itu las furma le lua i la wauli. I le kalapu laka pi ale o tā huhu out. Alo fangia e le tua e te iantu lo o tau sui fua manso matuola. Tātou whilo i ai le naso e peo na tā uilunga. Ma le whaanalo te le lava whaaftai tele o le laulau o le tātou au laka pi. Tā mole mau i au kilani New Zealand. Alo sainia le tātou wha silanga lena. Ainga sasa vainaya, ainga whialo fani pese whea manaya. O le wha manatu siulu uma o le ainga sasa vainaya, ainga whialo fani pese whea manaya le lua. Santu ia tua sa vai masuli uma, o loo au mau iso se tafa rao te ronei. O le tātou wha moe whaturuina i le aso toa na inei lua sumarfitu o yunilu o luano, no whanga Mount Albert Sina Citizen Hall. Tolu Waiwere Ave Mount Albert, i le awha sumaritasi li tai au. Ta pena mailo ainga mo le tātou wha moe. Mana tua mai South Plate, mo le tātou lunch, whelua i le naso a tō whaina whaaftai o le teitei whono male laulau.
Tato fasilsilanga mana lo tonu mai tau le nei fovanga la fia ni sivanga te fia malamala matili ai vala amele lua no lua tasili mai vitolu lua no lua tasili mai vitolu maua le le tato ofengaluenga fatu ai ni sivanga malo sila fia sia uso ya vanga vai toa mano se fomaruia fa tel fata simai le nei fovanga la fia Samoa ya mala malita ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu. Samoa ya mala malita ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so kasemana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu. Now ya emawale poto sili awane ya ona olo luwa ya sili loto. Na fa
manongi sasala itu mau ilo uanganga. Lucia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa yo te fo ia tu tafa atasi maoe Lofo bea iau te arua aulo ufa lava oe Samoa lo ua tunu ua te bimita bea ilo ingoa walongo a o tala tau taua oe ifa angatama o si manongi sasala itu mau ilo uanganga. Ola si whanga matango whi o le ngataula. Manisi no whatunga pio na ye tātou whamei e sili lava Samoa. Ioe, e uia i le tele o meo lo tutupu mai lau whanua o le tātou antunu u. A e lo tele tununga mawalunga o nā lava i e o langona e te fia ngai. Ma e fia siasi le tātou antunu o Samoa. Pio na tātou iai. Ia, amu ia oi pea whaapea naua e alu whaalua whaatolu nei tausanga. Amu ia foi oi pea whaapea e te alua i tausanga uma. Ia, ongot ke lea o le mele i ka kou ke miringi. Se ilonga ua kupur whaalawe lawe. Se ilonga ua whaise mali ua kou a inga ko ilo wa e alu. Ia, se ilonga ua whaise whaapoiponga ko ilo wa e alu. O se anso whaangau wa e alu. O se sau whai wa e alu.
Ya, ai pe ka mau ka ko mafaufaunga fo le pe a fa pi ta usa walu ki ka fau. A ka wale alu fa poiponga la walu ka fau. A ka wale alu le oki la walu ka fau. Ese mai la ile ka fau al palang. Whenga ruenga palangi ile tausanga atua. Ai le taimi e whaata fo le whaatulanga ina le palangi alu ai whaia le me tau le holiday. Alu le palangi holiday. A koe fo imana le palangi alu ngā ruenga. E ke vai le palangi fia i e whenga ruenga. Ai aka ko wonge i Samoa ka keo i se sa whai wha poiponga po se maliu. E laki apa e kaungu mai e whenga ruenga le ngāwa Yesu. E kele anga kaungu mai a fa peki kaungu mai ngai e ka kaunga usu kai e oku kai wa mai oi ya ngai vidi mai le ai ngai quero que fenga ruenga e ke pe kele la va fu le fenga ruenga onga fo ile kele aru ki holiday ngai aru fa la velave e ki saua la tito e amata ila nga ruenga o la ia le langona fu le la va ya te tatou oi onga lenga e pisi ngai ka penga ngolo malanga ka penga me o me kamanga o me le kia fai e koe alu waku i Samoa e koe pisi i Samoa e umala lau pisi i e koe pisi i Samoa e le se kai mi fore le tātou iona a fai isi nga relax makau zero down lo ma fau o le se senga langa o ka koma parangi a whenga ruenga parangi kau sanga ako alu rola ia le alu te fau fo i mera parangi koe fo i nga ruenga e la kuat palangi whenga ruenga lai malo si lai fifia o kako so fo i mai ai Samoa le alu vai fo mai ai sea bo so ngungu me bo so ngangu ya mea ai le oka ai le ngiu wo le longa se mea o mai ro ingi vili lo mal fa ngoi nga ruenga ai alu fo mai e mengia fa la au ka fa koru pi ngiki we kere ngai ngu felo kusi Faingata Fagalo nei mafaufaunga Pe aisea Lea lo fana vea lea mata ua Faavae Ao nei ua vea mateo Ua mamae Ama vai o timunga Ua langi Taula itonu ho manaonga Ama vai o timunga Ua langi lelei Te aise pongisa Na ilo
shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. I'm a Munga, Munga. Uwalangi lele, te aisele pongisa, ilo mea uma, aso alele, oh aso ua mase, lo ai lemoni, oh lo alofa. E ala na, nisi na o whaafifianga mo tātou le nei whawanga la fiafi o ke rei lopo mo hawai ki munga po mela ke kele a ki munga. E se le palasio ti munga o le nei fo iaso ia avi ia lava le lofa o le tua e ui ana lolo wal tūlanga o le tau. Ia ai lo oanga le lei mai pei le ola ma le manosi. Na e se me silim na tā ua mo tātou le ala mai li tai au o le maua le manava. E oi. A to tele nisi o le antunu o lantou le aulia le nei aso. A olo tātou aulia ma le nei aso o le vāvenga le mea. E oi, me le nai alenga whaafo ilvi inga man whaafatai le tua. Ina was 45 minuta o televalo. Tilo nei ola
my darling, usi le whaafofonga. I say o tala noa I o momoonga. E le tio a tala Solomona. E pe o le oti o le malosi o le alofa. Ia a laua fionga. Ma baila awonga I lo une iola. Ia a lava oe. Ma tumo lo fa moe moe. Le forma io le tamanu salu pepe. La foia I fogava a tele. Kalue oe mole malo meleke. Ai o fasanga I le fe au lau tele. O le tula fono le ke o meteri. To ese le tutusa e le tutusa. A fai e to ese a tu fai mai e le tutusa. E sili la o na fa a uma. O ata upu e o le amasua. Ai o te fa a tali pea I se fua. O te popole pea o mana tua. Le ina na sunga seisi au tupua. Le pe oe o le ula e se tua. E tale tupa e fai o lona lua. Awe I tae manu amao. Ile ngā luna o na whaafua. Malanga na luto atasi. Na lutia I pe au o le sami. Toe taiane I pe au wala. Vai mai wa musu le te ine tau sala. Fa a moe ngā wale a wala. E le se a e lama le tio tala. E le fai a so uloto. Ai tulo fina ngalo. Wa mali e lau fa alo alo. O ita o si unga pepe. E lolo lava I le angi a le matangi. Ai o te pese pea ma o fai loa. Le o se tupu po se li I mauoa. E le o ita poia se tangata poto. Po se aloa ria Samoa. A o ita nei lava. O si tangata noa. Wa uma fo I ona e loa. Ti o taloto wa mali e. Toi fua teine o meleke. O le apo I si ali ini usila. E mama o le fasalele. Ua mali e lau fa alo alo. O le apo I si ali ia o a o. Tau fai sa ili. Ma fa a tali pea I se aso. Aeta tau fai sa ili. Ma fa a tali pea I se aso. Mai whawhiwhianga mo tātou le neia whiawhi mai le awai pese le RSA. Ia, le ngata fwoi leo le tamaitai a Ropi nā kari. Pe o ne le tātou tautua I le neia whiawhi. Luas fulfitu minute ua te alitu le valua umanatu o le ase e mai le teimile nei le sunga le whawhiangainga. Pastor Tavita Levuka mo le tātou podkalame o le teimi o le filfilinga. Ia, masani o ne e whaafonga I le tau leiva. Ia fia fio so lulu vai aso te tasi e pete iane. Ia o te tau foi o na faise malo longa lana au auna. Ia fa tasi e mali lolo wa le tūlanga o le tau o le melea. Na se mali tātou porklame I le teimile nei. Ia o le folo ina se tātou wha malosi mai le fionga pa ia le tua.
ia masalo e whaafonga mai o lo whitai ia i pia oe mani whaafitauli. Ia le ngata fo ilea iei teimi fo ilele e to ilalo ai o tātou manatu i mea tutupu le ngata i tutonu ainga ia o le li o le whanau ia mai se fo ina i tātou ainga o lo whaamuli mai le tātou o tinu ai wa o whaamanatu ia te oe le neia fiafia le ai lava se mea sili na ilo le upo le atua e avea leo se vai malu i lou loto ma lou fina ngalo. Te ai le vevesi e te ai le loto tinga po ame uma tātou te mawhati ai ua na o le upu lava le atua e sosoani mo tātou o le melea o se mai e whaafonga le tātou porkalame o le taimi o le whiriwhiringa. Fai go fie o le whiriwhiringa sa o fai o mea sa pele i le roto a o le nei wa mo i le vaai o tu ina nauna o le tino na fete e na iai ke reiso a o le mana o lona anana sui ai le nei o lana a o le mana o lona anana ua sui ai le nei o lana e lei fai mo fie o le whiriwhiringa mea sa pele i le roto a o le nei wa mo i le vaai o tu ina nauna o le tino na pete e na iai ke reiso a o le mana o lona anana wa sui ai le nei o lana a o le mana o lona anana wa sui ai le nei o lana soe te ta'u tino atu o ta'u amana atu o fai le mala o le koronga o le mawai o se saulotonga ia fai nei loa o sau whiriwhiringa e o lai o lou aina o Iesu o ia o le ala le upu moni ma le ola o Iesu o ia o le ala le upu moni ma le ola ia la mana feta lai o se fa atua mai e uila ba ina oti o lona alofa e fa amaoni o lana upu o le pelu o le afi e makama ai e o lona marosi e fa atoki lalo ai se oi e o lona marosi e fa atoki lalo ai se oi ia io e Samoa vi ia le atua ni fu maenga o le afiafi io e moni ama fa maoni le upo le nei pese e le ia se isi upo e sili lona fa maoni o le talaia le tuspaia o lana upu o le pelu e tau whaamaai ona i tue lua i o lona malo si ngau ngā tino i iwi maa ano
O le pelu fo i le fesoasoani i lau filifiliga e tāua tele le fai o lau filifiliga Samoa. Ia ao e maua le soifua ma le ola. Awa e le mawhai a ona e whapea e mawhai ona e toi whaia se tau tinonga. Ia masau filifilinga i lunga o le tuunga mau. Po o le teimia e o mai ei whainga tāma puapua ngā. E tātou te mana o mia lama. O le whai o le tātou filifilinga. Mā ngia le upuna tau talai fo le apostolo Paulo. Mai le apostolo Paulo o lona mana onga lava le nei. O le mana onga fo i lea o lona loto malana talo i lea tua. Ia whaoleina lona nuu o Israel. Ioe o lata fo i lea te talo i lea tua. Ia whaoleina fo i lota nuu. E le ngata fo i lota nuu o lo tātu nuu. Ia e mesi o le malo e tātou te mana o mia le. Tātou te mana o mia le whaole tanga Yesu Keriso. Ia e mawhai ai ona tātou. Ona manuia mea uma tātou te whaia. Ia e vi ia le atua le ni fo i vaenga le fiafi. Ia ua lolo wale tau. Samoa ni nei fo i vaenga le fiafi. Ia e manatu matali tono lo malu pui puia. O lau tāpua inga malu i lau tau soifua. I le nei fo i vaenga le fiafi. Ui lava ina lolo wale tau. To ulu timunga ia ma. Tō wha lolo mai fo i le angi mai o le matangi ma. Ia me se fo le tatafe o wailunga le awala. Ia e whaafitai ia i le tua ma o fo i le nei awa no le lei. Ia. Wha ma lolo mai fo i masawali wali mai. Ia e wha ma losi pea i tātou. Ia e ala i le upu a le atua le nei fiafi. Ia e mana ia le whaatanga mai lau teimi le nei fiafi Samoa se whaisa tātou tatalo. Ia o na amatari ai lau tātou por kalame le nei fo ia fiafi. Ia ina ia tele pea ma ia mawalunga se vi inga o le atua. Mātou fiafia lava lo mātou tua le nei fo i vaenga o le a fiafi. E le mawhaia lava o na whaititia le vi inga i ate oi wao oi o le atua e ona le vi inga. O e lava o le atua i pale le vi inga e te ono mea o e le atua i lou lava vi inga. Mātou whaaftai atu lo mātou tua le nei fo i vaenga o le a fiafi. Wao lele ua mau at fo le mala malamo le nei aso. Sa fea ngai le atunu i fi au mga luenga i tofi matiu te whai walo filima. O nai whanau fo ia o onga le ngata fo i lea o le ta ape solo le atunu i le nei aso. I so se mea lo mātou tue uila vai na mātou waava ai atu mātou langona ina. I le nei aso atoa mai le tai au se i o mai lava i le nei vaenga o le afifi. O lo mātou wa ia pele lo lo wa le tau. O le to ulo ti munga o le angi mai o matangi o le tatafe o vai. Ia le atua ai mātou te talitonu, mātou te le popole pe mātou te atua tu vale. Wa lo mātou talitonu o ngā luenga mamana ia la o fio mātou te talitonu ai. O lo soifua oi awa o e lava na fitalai, o e lava o le atua o lo ola a fai mātou te wala awatu i ate oia mātou wala awatu malo mātou talitonu. O lo o mātou wala awatu i ate o e lava o le atua soifua. Mātou te vi i ai o e lo mātou tua le neia fiafi. Le fu wai ule nei aso ina ua po, wa o mai foi de mala, wa o mai foi de po riule le pongisa, ia vi ia o ele tua. Maua pelo mātou o la tului, maua pelo mātou malosi whaafta iatu ona o lau wha malo longa, le ri e ala i o wha lava lava geriso manu malo i le santauro, lau wha malo longa i seo mātou watu no, nai mātua mātutua, ele ngata fo idea le ri o au na mawhalitua le lo le atu no, se ia o lava i se o au pito i titi, whaafta iatu ne tua e ala i lau wha malo longa, ma natu foi matari tonu le fiafi o lo malu pui puia pea o le tapua inga malu o seo mātou atunu i maota malawa mātou te vi i ai lau fio ai o lau te talo i le nei po le ali ia fio mai alo wanganga pa ia wha o ngā ina le mea whai ngā luenga le nei fiafi wha leo ai le ia le vi inga o lau fio fitalai oia nganga pa ia i maria i o mātou loto lau wha unga foi leo so ia sau wha pena foi na whai ngā luenga wa lua le nei po i le polo kalame ma si foi lunga o lau auna mai se foi le fa watu le fa longo tapo i mai le atuno i le amatanga le polo kalame se ia o lava i lona fa ai wena e foi lava ia te o lo lava vi inga Yesu ona o lo suafa ia o mata wole ma vala o tuai toi manao fa mangalo mai o lava ni o matu se ni o matu le ngani o matu o leu le nei aso le atua fa mangalo mai i matu fa mangalo foi se o matu watu no ile nei ia fiafi o yatu ia te o lo vi inga Yesu ona lo suafa ia o matu wole ma vala o tuai amene amene ia vi ia le tua Samoa ia ele mawhaia lava foi ona aluloa le por kalame nei fiafi ia e ala foi e ala foi ana e ala foi ana
Fa ia tu foi se fa matalanga ma se fa talofa. Ia ma se fa fitai foi le fa avanoa mai ono taimi. Iso se vaenga lava o mai mo ia i le porokalame nei fiafi. Ia o te fifia e fa talofa ma. Toi o falofatu nei foi vaenga o le fiafi lau tapo inga malu. Samoa le nei fiafi so se vaenga o le atunu ma so se vaenga fo le laulangi o mai mo mai ai. Le tātou porokalame le taimi o fifringa. Ia o te fifia fa talofa ma falofatu tupu mai o le atunu i le au faiuta ma le au faitofa. Maunga te tele si ia pa ia lava le au tinifu. Ia e fia fa talofa ma o falofatu ma lor se fumnia. Ia ma lo fo le tau atai. Ia Yesu na i mātua mātutua, tu asina sina o le atunu, ta māma tinai lau tō fo ia vanga tau, ia e fia nei a fiafi e whaatalofa ma o falofatu i lawa na malu lule tau, ia e manatu matalitonu na i mātua mātutua, ia o lo o malu pea o tau, i le tausinga le alofa, i le tausinga alofa, ale mataisini le langi, fia i whaatalofa ma falofatu i au na le atua mau tau falitua, i so se tō vine, ia o whapena fo i o nanopia, ia i ngalulue ai ia fa malo fo i le ngalulue i le ngaluenga le tua vi Yesu ma lole soi fumnia ma lo fo le tau atai vi Yesu pa anga masani nei polo kalame ia fifi fa talofa ma o folo fatu nei vaenga le fifi ia vi ia Yesu le nei fiafi ia ma lo fo le soi fumnia le sunga sau fa do i fo le fiafi ia vi ia le tua praise the Lord fa ftai le tua i lana tausi ma lana leo i loto soifua ia ai mai se fo i le whaatau waa i le nei fo i vaenga o le afiafi ai o le antanto uoloa i le upo le atua le nei fiafi le suri o tātou vai ia ma le malama i o tātou wala o le amawala sina tātou tusi whaitau le i le Roma o le tusi ale apostolo Paulo i le karisia Roma ia o le wala wina unu ese o le amata le tātou whaitau le whaipuiva o le Roma se fulu anu whaipuiva ia se ia whaangata mai le whai upu e se fulu ma le fitu. Se fulu le mata upu, Roma. Iwa no le whai upu e amatai tātou whaitau si ia whaangata mai le whai upu e se fulu ma le fitu. Praise the Lord. A whai e tau tino i lau ngutu i le rio Yesu matali tonu i lau loto. O toi whaatuina mai o ia, e le atuana ye woti, hallelujah, e whaoleina i oe. A whai o le loto, a wā o le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. A wā wa whapea mai le tusi, e le maase e tasi. E whātua i a te ia. A wā e le ese le utaia. Ma le eleni. A wā o le ali e to tasi. O tangata uma. E whaula ilo na lofa i a te ilantou. Uma lava o e wala awatu. Ia te ia. Amene. A wai whaola ina ina tau uma o e wala au le suafa o le ari. O le nei. Pe whape whea na lato wala watu i le wala tau le whaatua tua iai. Pe whape whea fo na lato whaatua tua i le wala tau le whaalongo atu iai. Pe whape whea fo na lato whaalongo atu pe ale ai se tala i atu. Pe whape whea fo na lato tala i atu pe a whai wale a awina atu i lato. Pe ona tu sia, e matango fia na wao lato vai, o e au mai le tala le lei, i le manuia, o e au mai le tala i mea le lei e manuia ai. Ma le whai upos fuma le ono, ai le iu si tai i lato umalava i le tala le lei. A wawa whapea mai i saia, o ai e watari tonu i la mātou upo e tau longo atu. Ma le whai upo se fulu ma le fitu, o le nei, e tupu ale whaatua i le tau longo, i le tau longo atu. O le tau longo atu foi, o i le afionga a le atua lea. Ia, whaamuria mai ale, le atua e ala le whaitawina o lana tusi. O lana tusi pa ia po o lana upu foi le nei foi, vaenga o le afiafi. Fo umawole nei awa no e toi te tala i le tusi ma tātou, whaalongo foi le nei afiafi. Ia po le a foi se fetalainga. O le a foi se tulenga i le nei foi afiafi. O le ama fai foi ona whaonga ina i le anganga pa ia le whaatauwa. Ia e whapena foi ona sau noi le nei po.
ia e ala i lana upu whauina, o le tatalo ia tatala i le atua lo finangalo, lo loto, i le nei pō, whaulu fale le upo le tua tātou whaalongo longo ma le totoa, pese a le mea e finangalo ai, o ia, praise God. Hallelujah. E ei le upo e masani a le atunu, whaalongo fo ia i le tele o teimi o, tala no ai foi le au faiuta ia me se foi le au fai tofa ia ma to uri o le atunu. Fai mai e le upu e whapea e tū manu ai le tū longo. E tū manu ai le aia ma se me mawhai o ngā tū longo. Ma ngai a keri. Ka ngofa maka mafau. Longo winga i fōringa mai. Po le ala le umi e le mangu. Pe le ale mangu le aso akoa. Pe fie kuna e le mangu. Le ale umi e le mangu. Ai tua. Longo winga i fōringa mai e le mawhaianga. E le mawhaianga le ku. Asia. A le mai le upu. E se le aka mamai fo i o toi ina le whainga o ngei. I le fau si e inga fo i o nei upu. Ai a kakaukala fo e se fo le palengi o le popoko to ina e fa palengi ne e fa palengi upu ia ma le winga fo inga mafua mai e ngai upu mai la le upu le tato te tala noi e tu manu ai le tu longo au le la tato te faita watu le tato tu sire nei fiafi o le fai upu ke fia fa mama finga le fia fia o le fai upu se fulu man fitu fa peano le fai tawina o le nei e topu le fa tua le tau longo atu o le tau longo atu foi fai mai fai upu le ma ngai fa mai o le tau longo ku foi o lo oi le afionga o le tau longo atu foi o lo oi le upu o le tau longo aku foi o lo oi le atua. O lo oi le atua. O lo oi le upu le atua. O lo oi le afionga le atua. Ia le a. Ia le tau longo. Tau longo le a. O le tau longo le upu. Na wo fai tau atu le neitus. Praise the Lord. Fai met fai po suma le ongo. Ai le iu si tai i nā tau uma lava i le tala le leik. Nenga kako fai tau mai lava le fai upu iwa. Se ia whangata lava le fai upu se funu mal fitu. Ia po le fai upu fai se funu mal ongo. Praise the Lord. Mai ai le iu si tai i nā tau uma lava i le tala le leik. Ai sea. Hallelujah. Fai mai le tusia Isaia. Awa ua whaapea mai Isaia. O ai ea wa talitonu. O ai ea wa talitonu i la mātou upu. E tau longo atu. O ai ea wa talitonu i la mātou upu e tau longo atu. E tau tala ile tusia Isaia alonga maka upu e 5 sumaltolu. Alfa ipu mua. E whaai loa fo ia te aile a ao le atua. O ai se talitonu. O ai se mawhaionga karikongu mai i la mākou upu e tau longo atu. Whaatasi ma le a ao Iova. Le a ao malosi o le kua. E whaai loa ia te ai. Au lewe merewe masumu le ongo. E le iu si ka i lātau. Mai le amatanga le. Merewe masumu le tōru. A wai whaola ina i nātau umalama o e wala au le suwafo Yesu. A wai whaola ina i nātau umalama o e wala au le suafo Yesu. O le au tūla le tātou proklami. E iai le mana i le suafo Yesu. E iai le mana i le upu. Praise the Lord. E iai le mana i le upu. There's power in the name of Jesus. There's the power in the word. E iai le mana i le upu. Whamai le whapu kouru. A wai whaola ina i lātou uma o e wala awatu i le suafa o Yesu. Whamai le whapu wha. Pe whiona lātou wala awatu.
ile wala tau le whaatua iai. Pe whapewhia fo ina lātou whaatua ile wala tau le whaalongo atu iai. Pe whapewhia fo ina lātou whaalongo atu pe ale ai se tālai atu. Pe whapewhia fo ina lātou tālai atu. Pe a whai wale awina atu na, a wale awina atu lātou. Pe ona tu sia e mata ngofie mai o e au maine tala le lei i le manuia. O e au maine manuia i le mea i mea le lei e manuia ai. Ai wha maine wai masuma fitu. Ai lei usi tai i la tau i le tala le lei. Whai pule suma leongo. Ai sea, a wawa whaapea mai isaia, o ai ea watari tonu mai. I la mātou upu, e tau longolongo. Ai wha mai lale apo skolo Paulo wha sufiko, tusi lea, le kusi lea Roma mtau pa se fulu. Sole, se kupu le whaatua tua ile. E tupu le whaatua tua le tau longolongo. Pele e usikaia. Pele e fia whaalongoa. Praise the Lord. Hallelujah. Nei fu e fiafi. Lo tātou whaalongolongo. I le angi mai le matangi. E kai au kako kingo i le angi o le matangi. Le angi mai o le savidi tātou te langona le malulu. Pe au nga kai au kako kino i le matangi. Ai wha mai le tala al tuspa ia Niko Temo. Le kala Yesu ia Niko Temo. Niko Temo e au lava ona e toi whanau. Ai sea, le anga wha mai le tala al tuspa ia. E angi le matangi. E te whalongo mau whalongo i lona angi. A le me kupu ia ka ua. E kako kele i loa le me ngasawai. Ma le me toi fo iai. Famainale a foide. Ele tu se ia. O ia wa tali tonu mai ila mātou upu e tau longo atu. Pe a whaila e le uskai na ko uma ia le kala lelei. O ila le a tali tonu. A famainale a po skolo Paulo. Sole, se e tupu le whātua tua le tau longo. Pe le fia whalongo, pe le uskai. E leo le awala le tu wailea. E tu waile feula le upu. E ku waile, le launga le upu, le folo lea, o le upu. Whamari tala al tuspaia, hallelujah, o Paulo i lulu, o Apolo i whasusu, a o le kua i whakupu. Pa walarka ko ngā ruenga i whai. Whamalosi. O kako ki whawai. Tātou orai tū le upu. Ma so se ka ngaka voi e fia le upu. So se te ngata e fia le upu. Whamalosi. Esa, o Paulo e lulu, o Apolo e whasusu, a oi e whakupu. E whakupu e le kua. Lea, le fua lai kia. Le saiko lai kia lulu inga. O le ale saiko, o le upu o le atua. E ui inga le usikai, e inga le fia whaalongo, e ke whaiako e umalipa bakua, ai whafa. E iaia le aso e whaalongo i e le atua le tangata. Ale mai. O le nei. E tupu le whaatua ele. Ele tau longolongo. Ele tau longolongo atu. O le tau longolongo atu foi. O loo i le afionga. A le atua. Le tau longolongo lea. O le tau longolongo aku foi. O loo i le upu. E ona la e le akua langa upu. Pa wala ka ko ngā ruenga fai. O le fai ka ko ngā ruenga. O le tau atu i tangata le upu. A se upu le whaalongo e le atua le tangata. O le ngaruenga ngal kuspai. O le ngaruenga le upu. Mai ai le iusi tai i lato uma. Ai whaalongo, whamai, pe whiona lato wala au atu. I le wala tau le whaatua tua iai. A le mana kala kuspai. E kupu le whaakua le kaulongolongo. Pe whai mai a pe whiona lato wala au atu i le wala tau le whaatua tua iai. Kusabela ko ke le whaakua iai. A le ke kalango ole upu le ke kalango iai. Ole upu ole tua, ole upu e ola. O le pelu e tau wha maaio na tue lua. E o olo na malosi ngau ngā tiro iwi maano. O ia o le atua, o le afi maa maai. Praise the Lord. Pefa na lato wala watu. Ile wala tau le wha atua tua iai. Pefa na lato wha atua tua ile wala tau le wha alongo iai. Praise God. Pele fia fa longo maya.
Pifo na ngi ngalo, pifo na ngi po. O le angi na matangi. Na wa ki whaalongo le angi o le makangi, ngai ki whaalongo, ngai tai alo king o le matangi. Ngai ki whaalongo le angi o le makangi, e leisi so ka kon whainga kawhia, leisi so ka kon whainga kawhia le matangi. Ai ka kuki mawhaia. Pea whai ka kuki whaakua makalikongu. O le mangia. Mai la buskol se ngale kawa yai. Hallelujah. Elo le wala le kawhia le upu. Fama Yesu yung fama Yesu le. Mai ho tala Yesu fa yonso. Fama tala Yesu. Soli. E fa ingofia ile. E fa ingofia le. Ile kamela o na ofia tule. O na ofia tule pole hau. E fa ingofia ile kamela. O na ofia tule pole hau. Ai fa ingata. Ile maua. O na sawatu ile ola i fa vau. E fa ingata ile maua o na sawa ile ola i fa vau. Ai fa ingofia ile kamela. Ngaka ko ke mana malama ngakala. Mai ka ko le makau kia o le tua. Mai ka ko le fofo ngia o ngaluenga mamana, a nga tautala, a nga fetalai de upo le tua, le ai masisi o ka ko me fain ko e fisikala. Pe au ina sau no le upo le tua. E fa merkala so isu. Sorry, ia o ai la sisi o la fia ngofo loko. O i sisi o la, o i ngisi o la mai pe fa pe nga, pe fa fa inga le tala. Ai fa merkala Yesu, ele mafai ele tangata, ai mafai ele tama. Ele mafai ele tangata, ai mafai ele kama. Ele fa inga tase me le tu. O fa kawa. O me fo sumo le un ai saule le salto me mo ele isikai. Ai le isitai ila to uma, lava ile tala le lei. Ai sea, a wa fa pe mai Isaia. O ai e wa talitonu mai i la mātou upu e tau longo atu. Isaia e 5 markonu. Fe bo mua. Mai e whaailoa e ia te, e whaali ia te ai, e whaalia ia te ai le a ao le koa. O le a ao le koa nga whaalia le a ao le koa i longa alo pele, o longa kari e koa kasi. Ai nga makua whaali ai le makau kia o le a ao le koa, le makau kia. Kei do le alofanga o le atua ia te oi. O le alofanga o le koe e keo. Le makau kia o le kāpenga inga o le wha o le tanga. Whamai le tala tusi ai saia ngā 5 sukuru. Whamai wa manua. O le kalaanga ngā o le kalanga. O le ngāpala kala whamai wa manua o ia. Ai same wa mangua ai. Ele i mangua o ia ngosonga fia mangua. Po se loko o le atua. E whamai wa manua o ia. Ona o ata toa ngasala. Mai ele la le lei, ele au le lei pe la le lei. Au kako wa ai ona fōringa. Ele ai sisi e mawhaionga yese me mawhainga. Nga e alofa i ei. Ma e tango koe whai ese ngā luenga le lei. Ai mafua sia. E mafua ia te oi. E mafua ia te au. E whai po i vani tatu whai tau. A whai te tau tino i rongutu. Ina ri o Yesu. Ma tali tonu i lo loto. O toi whatuina mai o ia e le atua na ye oti. Mai dole ole fai ungole ole fai pulea e fa aula ina ai le oi e fa aula ina ai oi pe afaia e te tautino i lo ngutu matali tonu lo loto na toi fa tuina mai ele tua lona tali pele o Yesu Kristo
Le anga o le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ami o tonu, o le ngutu e tau tino ai, e o mai ai le. Le ola. E o mai ai le ola. Whamalkala i seia. O ai la. O ai la eka. O ai la e. O ai e la o tali tonu mai. O ai e mawhainga karikongu mai. O ai e mawhainga karikongu mai le upu tau longolongo. O ai. Ai whamai da mosko. Se ngā le kaulongol. Ngā le la. Ngā le awea le upu. Kaua tangata le upu. Kero le maa ngai ole. Whaamano sia e whai loka loko. Wo whaamano sia e loka loko ngau ngau. Loka loko i le upu le atua. Yo kai mianga whaola inga i loka. Kai mianga kadia le whaola tanga ma whaola ina lo tanga. Ele iaia ma se kai minga koe. Koe whaama i maule la rangi. O tele ke kalakala ngoa i le atua. O whakule kua. E le kai nga o le malo losi ngi o whailonga. Masau i loa i lo sila fia. Ai fa mai le kala fa manatu le aposkolo pole ko niko kolnito. Yo to manatua lo to wala wina. Ele ko kelengi e pupoko. Ele ko kele voi ni fai pule ele ko kelengi ali. Ai pe tai o te fa nga ina tama vale. O kama vai o le mea vai e fai ma mea malosi. O le fa tau va o le tangata. E fa mai ngai. O mea pupoto le lalangi. Ma yo e o tali tonu mai na mata upo e tau longolongo. E whai noa e ia te aile a ao le atua. Praise God. Ke loe. E ui inga whai loile. Le makau kia. O le mae a o le atua. I lona tali. O Yesu Keriso. Ona o le whaola tanga, ia whaola ina tau. A le fina ngalo leo le tua, ia whaonga ina tau. Ia whaonga, iei le menga wala awai tau. Iei menga wala awai, iei poro kalame le tua lo soifua. Pe e mara malama iala o le tua. Fai kawa ko ngi kusi ngi fi mangu ia ka loko. E ui nga le usika i la ka umal tara le. E ui le usika i la ta uma. Ale mangia. E tupu le fa tua. E kopu le fa kwa. E ia la kopu le fa kwa. La le me ma fo nga kopu le fa kwa. E kopu le fa kwa pe a taulo pe a ko anga e taulo ngolongo. O le awala ne lefa merkus paia. E tupu le whātua tua. E tupu le whātua tua i le tau longo. Longo wingo le kako koa anga i kau longo. Aleluia. A waku le upu ale tua. Mai leo kala kus paia. E kupu. E kako ke le whakupua la. Ale mamatala. Le kala aposkolo Paulo. O Paulo e lulu. O Paulo e lulu, o le akua e whakupu. E kako le maangai o le. Aleluia. Le upo le atua. Mai Paulo e whakupu Paulo. O Paulo e lulu, o Apollo e whasusu. Ai whamai a o le atua. A o le atua. O ia, nate fatupu. E ui ala inga le usikai. E ui inga le fia whaalongo. E ui a esa le me whaalongo ai. E ui inga la tau le talia. E whamai tuspaia. E tupu ale whatutua. Aisea.
Leanga o loo i le afionga le atua. Leanga o le upu le atua. E kako ke leo kalangoingi ini upu ni tangata. Kako ke leo kalangoingi e kako kalamasangi ai. O lo tatou tala noa i le upu. O le upu e ola. O le upu e ngalue. O le pelu. O ia o le afi. O le atua o le kala kuspa ia. O ia o le atua o le afi. O le afi mamai. Praise God. Hallelujah. Kupu fa kokua. E le mawhainga le tupu le whatotu. E kupu al whakokua aisa. Langa olo i le afionga le atua. Langa o le kako ke kalang. O le upu o le atua. O le fofonga o le atua. Ba wale me whai tato. O le kako usikai. E whailoa ia teile a ao le akua. E whailoa ia ki oe. Pe a oinga e malamalama. Pe a oinga tu ina atu lo o langa atoa. E au nei le atua. E whailoa la ia kei. E whailoa le tangata tali tolu. E whailoa le tangata whātua tua. Le a ao le atua. Whamalitala a saulo i atavita. E ke le mawhaia le filisikia. E ke le kainga e mawhaia kuriaka. O le awa awewhenga e mawhaia. O le kangakaranga. Se nga koa mai a ola ikiki. O longa loko ala. La ai loko ai. E whamalitala atavita. Kei rongo fasia le leonga. Ngo ka pēa leo losa. Whai mai tāwita le maa ngai o le kala. Whai mai tāwita. Saulo, e alu lava. O ke alu lava. E wha o matia le whiri. Pau lava le me mga oi. Pau le me maa ngai o matkala kāwika. Pau lava le me o ke mga oi. Awange yeise loko e vai vai. Awange yeise loko pala ai. Awange yeise loko masalo salo. Awange yeise loko pala pala. Pawalan me nga oi kavika. Awalawange i vai vai se loko o nga wau. E kusa male meo le awale fai. Longinga pea. Pe ama fofo, pa ma fol kala. Fo ringa loko kavika. Si au ko fa vai se loko fa ma losi. Si ila vi inga ile kua. Ka kalo fa kua ma ka kongu de li. E o kir fidi. E ko idalo fidi. Langa le ka ko ke kuku le au tau le tu. O le ka ko ke kuku. Hallelujah. E fola le upo le kua. Ina ia maua ni nganga molonga malo. E pau ala le mga mai le kua kako. Kau kangaka. Kau kangaka le upu. A le ngā ruenga le nganga paia. E whaakupu. Ai pika whaalongolongo le amatanga le porkalam. Paulo e lulu. Apollo e whaasusu. O le atua. O ia ngake whaakupu. E pule foi de ko le whaakupunga e whaakupu ai. O le arko inga whaakupu ai le kua. Pe alu wha vai. O ame e o iei le oranga o le ngaka. Nga o le kua e malama li soifua le tangata. Nga o le atua e malama i lo loto. Mai ka vika. Paua lea. Awangi. O ke mga awangi vai se loko sisi o ngoa. A se upua. Ilo walu. O ke alua. E fasit fidi.
Fa mai faltala Yesu. Pe fa'alaka au pe le fa'alata. Pe le fa'alaka, pe fa'alaka au. O ke alu ale sa taulu. Langa o kele isau, nga o sau lava. E whaatau no ole fina ngalo o tama. Whaakau ngufa bevea, ole sa taulu. Mangi o ngatala, mangi o ngatala sau noanga Yesu. Ma Yesu pe whaalata au pe le whaalata. O le are koi ngā mea o mai o ke alua. O ke alua le tunga mau. O ke alua le sa taulu. O ke alua le oki. Aisha. Langa ngasawa Yesu le isau Yesu e ola. Langa ngasawa Yesu e yede mafu anga ngasawa Yesu. Ale ka kufalong. A faiti tautino ilo ngutu i dari o Yesu. Tautino ilo ngutu i dari o Yesu matalitono ilo loto. Utoi fatuina mai o ia ele tuana ye woti. Mai lo tala tupaya. E faolainga yo e. Pea faia. E kau kingo ilo nguku mai karikongu dari o Yesu na toi fatuina mai. O ia ele atua na ye woti. Ani maa ngai ole kau kingo me karikong. Lefa mai Isaia. O yeset, e a fo ye. E tali tonu mai ina mako upo e tau longo atu. Ole mga ongal perfecta ye. Fain whakarikong inkaka. Ya ale fa merkala ku spes marku sila lo mo fe sumuleng ele iu sika ila ko umala wa itala le long winga esel menga nga ye al fa merkala ku spia e kupu al fa to tuali ele taulo ngolongo e fa ilo ya ke ele aole tu e fa ilo ya te oi e fa ilo ya ke oi e fa ilo ya te le aole tu. Mai lor kala ka vi ko le manga ia. Awangi vai vai se loko ke manga awangi vai vai se loko sisi. Ngo. Au o ke alua. E fa ko idalo fidi. Fasil fidi. Fa ko idalo. Ko diaka. Kala ka vi ka. Fa peia nga. Fa peia nga la vea i mai au de ao le atua. Ngai le lima le leona ma le lima le ulosa. O le a ao foi de o le atua. O ke fasia i le fidi. E ata o nefi afi. O e fasia i le fidi po ngai fasi o le fidi. E ange vai aso ako. O e mangu malo le fidi. Po le ngai fai ale fola le fidi ya oi. Pa longo le kalatavita. O le ao ale o le atua ngala ia la vea i mai a tia ungai le leonga. O le ao foi de o le atua ngai a fasia i le ulosa. O le ao foi de o le atua i whakua kua ma whaalango i e tavita. O lona o la tanga lea. E whaali ia, e whaalia ia te ai. O le ao malosi o le atua. E whaali ia oe. Whaali ia kia. Ke role maanga i ole. Kako waa ia kura i whaafika auri in kako. Kako fefele i whaafika auri. Al kala esa puka. Pele funga le vinge. Pele fua le mati. Le aingi fua le olive. Le aingi povi le fale povi. Le aise metasi. Mesa bakuka. E ku maua lo fia. Ele suia. Ele le fua le vinge. Ele suia ele le ayongi fua le olive. Ele suia ele le fua le mati. Ele suia ele le ayongi povi ma le aise meakasi. O lo oli le ali. E famile aposkolo polo. O lo oli le ali. O lo manosi. Amela aposkolo polo ia Filipi. O te fai atu ia o te oli le ali.
Au ke koe whai aku. Ia au tau oli le alii. E lea unoa. O le manuia fo i mai lea. Tua siri lei mea umai manatu ia ia. E leo leo ina i loko mafau. A koa mau kako loko. O le manuia leo lea tua. Ia le usi skai. O le mangia. Mea ngā mai fu i le koe ka ika nge fiafi. Mai pele o sikai ia. Pele fia whaalongo. Ala kako ngā ruenga. O le tau. Whamai Yesu i o ngaso. Ola ia. O le kala le Yesu. Ina ua whetau ia ima o ngaso. I le kaimi na ua toi tū manu malo ma Yesu ma le tunga mau. Whamai Yesu i o ngaso. Kako whiloa i ka leia. Whekau Yesu ma ngaso i ka leia. Whamai Yesu i o ngaso. Ola ia. Ia whai o koma so ingo uma. Oi wha so le laurangi uma. Ta watu le laurangi. Whamai Yesu, o lea watu ina mai e tama. O le pule, male, power and authority. So di enga luenga le anga le di o le laurangi. Ma alosi al fili. Mai kavika, o le lima le o le akua. O le lima o le akua ngalave ai mai ia u le leonga. O le lima o le akua ngalave ai mai ia u mai le ulosa. Male ulosa. O le lima fo i leo le akua. O ke fasia le fili. Paulava leo le mea. Awange iai se loko e vai. E sa o le leia. Io kako. E o rongi me whapea. E ia loko e whawai. E loko manosi. E voi loko e ki whau. Kua pe awa. O kau mungongi wha le lei mai. Pe wa ai mai loka ngaka o si kia oi. E kilo mai loka ngaka wa esa le me o si kia ia ewa. Wa ese se me wa lau kala ngoi fa fa au ia wa kwa nga le luko ku fa kasi me me fa au fa i kala ia por ki a kong foi por a po si sia kanga ia nga ke ia le wa kala ngoi wa le kala ngoi mai asa wa ese me wa le loko me foi langa me ka vika awange ia si se vai ia mama no i fa me ia mama mo ka ko loko mama mo ka ko mafufa keu ka ko loko ia kele me fa ulai se vi inga o le tu Praise God. Pele fia usi kai mai. Hallelujah. Praise God. Kilo ese leangol melo le. Mai ai le usi tai lanto uma. Kilo ese le mai on melo le o le usi kai. E ke polonga il melo le usi kai. Kilo nga so se fa ko unga fa ke le usi kai. E ke le polonga ngai ai. Ai ale aso e ke kirkilo i ai mele au. Ma leu skai. E ke poronga le leu skai. Ke vai a whea ngai, e ke alu whea, e sere me ke alu ngai. E ke alu ali me ngai ke alu ilo loko. E ke wha alonga kua, o lainga lua e kua le me sa kaunga e alu ai. Awa e whaia me au mai lunga o lau lea, o lau leu skai. Wa e alu runga lo skai. Pa vele po fel me ke alu ai. O fel ka unga ai la walu. E ke fa alonga kwa o la kangi mai ale le skai. Wa le skai vele lenga le skai e saulo. E fa yaku le ko ia saulo le fa umakia uma amaleka. O mangu uma. Fa umakia uma kanka uma fa umakia makwa fulu maleka awange ko isi maleka awange ko kirkilo si maleka ai esen me asaurung alfa ka kia ai alu sauro fa sao uma melele praise God fa sao uma melele a amang mamai melianga ilongi meli mengang fa umkio ai fa sao sauro meli leuskai la mengo yaso anga ka ko kilo fa merkala le ko yaso le kala samuel o ya o ela leo ma moima ma okimo
Ma povi lau ke whaalonga ki. Fe mai saulo. O mea le lei alanga o whaasau inga whai taulanga. A le kala le kua. E le manga o le kua se kaulanga. O le manga o ngā i o saulo. Me de ko ke le manga o se kaulanga. O le whaalonga o le mea o ke manga o ai. O mea lai whaasau e. E whai ere kaulanga i le. Whai taulanga i le atua. A le kala le kong whai asaulo. Whaumatia. Whaumatia. Fufulu uma. Kiringi uma mea uma. Awang e esinga mea e kasi e koe. Ai le iu sika i la saulo. Le wina kako ki whai kaua kule upole le ingi ipo. Ai le iu sita i la tau umalava. Ile tala le leite. Wau whapea mai isaia oi e o tali tonu. O tali tonu mai ina mātou upo e taulongolongo atu. Oi e o tali tonu mai ila mātou upo e taulongolongo atu. Ai whai mai le whai upo sofiku le kusi aloma. Kusi apolo i aloma. O le nei. O le nei. E kopu ale whaatotu. Mai mangia. O le nei. Se e kopu ale whaakua kua. E lema whainga le kopu le whaakua kua. Pa wale me kako ke whaia. Tau longo longo. Langai. E tu manu ai le tu ia. Longo longo. E tau longo longo pea. E tau longo longo pea. E tu ngutu pea. Praise God. Pe whaiaku ai. E se ale mena ke wawa iaku iai. Pe le fia whaalongo mai. Pe le usikai. Ai wha mai le tala tu spaia. E tupu ale whaatua tua ile. Ile taulongolongo. Awa le whaavai vai le taulongolongo. Awa ke aunga kahe kaulongolongo. Awa ke paie kaulongolongo. Langa ila so e kupu ale menga. And one day, and you can see it, the result. Olea. Kaulongolongo. Kaulongolongo idea. Ole kaulongolongo. Ole upu. Fela ie. Ole taulongolongo foi. O loo. Ile upu. Alea. Upu lea. Le upu lea. Le venga fai eri kala le koe ya eskeru. Manga o eskeru ya mau se ngā luenga. Fia fai ngā luenga le kamalo. Ai lo le leia le koe le loko eskeru. E le wafo i le koe lo loko. Hallelujah. Praise God. O le hafo se mana o ngā ngai ke kakalo. Bo leva ngai kakalo i le koe ngai ke whaakari le imbawa se kali o le mga o ngā. O le kua mala malama, nga fo i mala malama le kua e mau alore mea ke mga oi, e le koe saufo. Al mea nga. Pai mai le kua ia skeru se ngā luenga, mai le kua skeru, e le, pau ala ngā luenga le leilo ke mga e waku ia ke oi. Se arwe ari kuska ai. Lale wingal ngata la. Lale wingal ngaka lang fa i le kua ia skeru ari kuska ai. Al fai kaule upu. I oi ngai lor penga ko mumu eskeru. Fa ko alu ai eskeru fa kaule. Fa kaule upu. Ai va ai ka ko le manga i nga kala. Fa kau eskeru le upu. Ngai wa ngala ngonga eskeru le upu. Mai no mal kala le tua ia. Mai kala eskeru le ko soli. Wa oi longi. Ole medi. Ole medi so mari. Ia le upu. Mai kākou kāua. E sene maanga i ole. A e sā iri foi. Sā iri le upu.
Ai sa ili le upu. Le anga o foi nga kali lau saidinga. A nga kali ne tu lau saidinga. E kali ale ko nga upu. E kali ne tu e kusa malanga upu. E tali ale tu e kusa malanga upu. Pe ana tali le tu. Ai au nga kali le ko lo mlong. Ele nga taina tali le tu e kusa malanga upu. Ai tali ale tu e lo mlong e malia e lo loko. Ele usi taina to umele tala le. Mga yol kala wele le tau tala ile. Kusia fal kusia Filipi. Awe kau kala i Paulo inga ia Filipi. Femere kala Paulo ia Filipi. Koe wha mangaku aku ia te auto. Ele iai sisi. Ele iai sisinga. Kula i maile amatanga o le tala le lei. Nga o kou ale kalesia. Na o tau lava le kalesia. Ele iai sisi. Na o tau ale kalesia. Na kula i mai le taimi o le tau amata matanga o le tala le lei. I le fua i atu ma le talia. Give and receive. Ale koe wha mangaku le aposkolo Paulo i tala le lei. Le kaimi na kau amakanga o le tala le lei. Mai Paulo, Filipi, koe wha mangaku aku i au kou. Iau tau tu mau. Iau tau ori ori le ri. Iau tau ori ori le ri iau o le au noa. O le manuia fo i mai le atua. E siri le me au mai manatu ia o ia. E leo ina iau tau loto. Ma o tau mafau. E kupu fa kua. Ka koko anga i lulu. E kupu. E le mawhaianga le tupu. Aisea, langa o le tuanga ke whakupua. Ka koe lulu. A polo i whasusu. A se upu le whatupu. E whakupu e le kua. E ia la le aso e kupu ai. E ui ainga le usika i le tala lei. E ia le aso e kupu ai. E ia le aso e whamala malamaringa i le tua. E ale aso e whatu. E whakupuinga e le tua le whalongo. E whapupula e le tua mata o le nganga. Ona malamalama lea. Ona avea i leo le pouri unima. Malamalama. Kala kuspa ianga whaia le tua le pouri unima le malamalama. Ai le ese avangonga ku whakasia i le tua. O le malamalama male. Male pouri uni. Kako whalongolongo le upo le tua nefi afi Samoa. O i ewa tali tonu mai ila mātou upo e taulongolongo atu. E whailoa i a te aile a ao le akua. Whailoa i a te aile. Ia le aso e kena ngonga ai. Ia le aso e kena ngonga ai le pai mai o le ao le li. Whamalolo i a te aile. E whamalolo mafofau. Whamalolo loto. Whamalolo manatu. Whamalolo wana. Tatu por kalamenga ni po Samo. Na tu tal tonu ia. Vi ia Yesu. Ia faula ia ma ia tele se vi inga. Ole tu nei fiafi. Ia e ala ila na upu fola i nei po. Ia ma ia ile tua pea. O lona lava vi inga. Na ima se ia o ile fava vau. Fava vau lava. Ole a fai utatou statu talo. Le tua. E fo ia te oe lo vi inga. Umalava na mātou whaia se ngā luenga, ma so se mea lava mātou te whaia. E mātou te whaapea tu lava le atua. O i mātou ai au na leo ngā. Tu maualo mātou whaatau waa. E fo ia tu lava i a te oi. O lou lava vi inga e leo no whaaftai lau upu. Mātou whaalongolongo. E tupu a le whaatua tua. Le taulongolongo foi. O loo i lau upu. O le taulongolongo o loo i lau a fionga. Te talo le atua. Whaamulia si o mātou atunu. Umana ngā luenga le tangata la whaatunu ngā lue mai o le mana o le anganga i e loto le atunu. E whaamala malama atiri
o lo fina ngalo ina ia tele se vi inga ia te oile tua talo nei po ia nga le mai lunga wala toi foi le inga ia nga le tausi mai la o fio nga te foi le ma to fanga le tunu o le nei po ia lo fangia wi nei fole angelu to la wapi masi o le ie me o to fai le nu la vea ile tua lo la tu soi fo me le ola mai fa lave fa le na tu la me se tangata a mio le taupulea le tua ta ia tu ia soi fo me le ola sio ma te o tunu le mara malama momua fo ia tu ia te oilo vinga mni fo tu ia saule nei po to te me tiu te to toi ia fa mlu ia tele se vinga ia te o Yesu ne nei fiafi ona o lo sofa ia wa ole ma vala o tuai amene ma amene ia Samoa ole tatu por kalamelina ine nei fo i a fiafi ia fa mlu ia tele le tu to fanga le nei po ni fo ile tu ia sunga ia sauto te me tiu te toi ia soi fo ia ma ia mlu ia praise the Lord. Praise God. No matter of
Ole si fonga mātungo whiole nā rau Pesela Worship Center ia mai o Tahuhu. Whamatafi ma tawarunga tuaile tautua sunga li whawhengainga pasta Tavita Levuka. Male tātou porkalame whāturangaina ia ole nei fwoi vaenga ole a fiafi. Ia male tātou porkalame le nā ia ole taimi ole filifilinga. Ole nā porkalame mawhaiona e whaafonga mai ai. Ia fiafi o aso lulu o vai aso te itasi. Ia wa foi ia le tātou mawhauwhaunga wha nganga. Maua foi le avanoe te whaafonga ma whaalongolongo ai. Ia ile a fionga pa ia le atua. Ia wa foi ia le upu whawina le atua so swani mole tātou savalinga. Ile nei foi vai teimi ia meisi o le whainga tāua iei tātou. Ile nei vai tau o soifuanga ua tātou iei o aso ia. Sea o nei ni porkalame whaale lotu i aso le vai aso. Whatoa e whaalongolongo i se mea tau o se pese lotu. Ma se porkalame launga i le aso sa. E lea o fia ile tatala ina o le tio a tātou i aso i le sauni ngā lotu. Pauangar ke mi ke whaalongolongo i se mea kau whaale loku o le tai au po. O lai ua a mata le tautua le tio. Samoa i vai teimila. Ia, a o vai teimile ne wa iei tātou. O se fianga sili le nā mō tātou le ne vai teimi. O le maua o avanoa au na le atua i so o se aso. E fola ia ma awina atua i le upu whawina le atua ia mō tātou. O no le nei vai teimi ia o whaisi whainga tāo le soifuanga nei wa tātou iai. O tātou e fie whaalongolongo e niusi me te tupu mai le tātou te nuu o na whaali e leo fina ngalo ma manatu le to tele. O nisi fo lantou e fie i nisi o porkalame pe o nei ai whaalongo mai loa ua paku aku se launga. A vereka pe engo le tio. A whaftai i le ngalua o le nganga o le atua i le tātua tunu le neva i teimi o to tele i lantou ma le tātua tunu. Whaonga ina teimi whaapenei e whaalongolongo i le fionga pa ia le atua. I le whelanulanu ai ia o le kiliva ina le upu o le atua mai ana au auna whawhiangainga. Whaaftai e tua ilana au auna, ia pasta Tavita Levuka no le whaavanoa ina o le taimi. E ui na lo wale tau, ia ai o loo. Whapenala wa o na maua vanoa ya ngai mai ai, ia e whaaua wina le tautua. Ia o le ngalue le nā o le tangate e alofa i le atua. Timu pela, ia, e whaauau lava le ngā luenga. Ma le tautua i le atua. Vevela pe maruru e whaauau a le tātou porkala. Me vanga nai o iaini whono tanga whale ka le sia te tau ona iaian au auna. Ona le mawhailo na whaatanu ina le tātou porkala. Me anga leile atua le tau taliwa talana au auna. Maota malawa, pui mala vea ilungo awala. Ia lo o ia tau no marfia maor mawhtanga mawhaltua. Mafana o Lewis for minuto na tano le tula se fo he popuna ila ungangana usupese maosana ua o maila fa aula tanga sukulanga le malama esuia ilo langa he popuna ilo anganga he popuna ila ungangana
Nai pespesenga whalenganga mō tātou I le nei fwoi vanga la fiafi ia awa fwoi le tātou maftanga I meisio le tawalungaina o le tautua lana au auna whawhiangainga pe o ne le tātou tautua I le nei fwoi vanga la fiafi ina ua se furuma le fitu minute o na tālo leo le itu la sforu whatalo whatu tangi lima a Mosa Kian and Mika lungo le tātou YouTube channel whatalo whatu fwoi atira sa ene lungo le tātou YouTube Tina ngawang, ya ngata folo diso lanto maboli tanto por kalame malo lo fesi malu lo le fiafi. Tapi na fa fonga mai I oli puko fiar kali le malu lo. Look at us, of the road we see together. Look at us. Of the road we've been through. Look at us, still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, just look at us. Look at you, look at you, still pretty as a picture. Look at us, still crazy over you.
Leo tula male tato temi le wati le neia fiafis fulu male lua me luti ona tale o le tula se fulu. Ea ma ole te urunga i fo le nao le tato por klambia maisi o le tato maftanga i le nei fo i vanga le fiafi male tautua le radio Samoa fuli me vetolu amo. Manuia malalonga nei po teiman sola soo. Haftaile fatas mai lunga le tato YouTube channel nga fa ia tira sa ene. Alofa tuma o tu manuia tele malalonga o le nei fo ia fiafi ia mai se ila tau lo fiangai mangaruenga ia po mātou lo fiangai malsefi poanga leile tua maua le malo sultino ma fofonga le lei whaawau ma whaa ai whaa mangaruenga o le nei fiafi ang le fo ile tua ina i tamamana tina mātutua uina marulu tulanga le tau e mana tumorunga lo maua pelo tau mafanfana ia ili tau singa le whanau wha mangalo se wha mantalanga o le tau tamali ilo whiringalo wha mangalo mai le tau ona whirai tātou i le aso freile i le alofa maranga lei o le tua sau si whanua seu whasoi foi au. O mafafo e pura matea dia sama le fia mahai le fia fatasi e awaisu lama soama o hauta kosi se manau Lauti fai moana, la ute mane, le fili o tama. Sa o sa ili, upolu sa vaini, mahaponena. A uale ai, se fuana o te taweni. Tell I know for Havana ila upena Olo susu mai ile motu o tutuila So we oil o mana